Короче, вай литература, вай проза, Муса Шемет, хӀинца дӀалаьцна ву, суна хьайгара, сайга, ком до, сайга массо а ма тӀехь хила. Ком до. Дахара, цхьа йохк-эцар тӀехь, цхьа бизнес тӀехь, оцу ма тӀехь, хир ду, аьлла суна иза дахара. Амма кхечу оцу ма тӀехь аьтто ца бу аьлла хета суна. Иштта суна синнехь стаг теллина, аьлла, кхечу ма тӀехь, массо а ма тӀехь, корматалла стаг ву-кх, хӀун хьаэцчи, я шен цхьа стаг уьйр тасар ша дайта ду. Кхин массо а и хӀоранна хила дезаш ду, баьхна мо, цхьаннех тар волу ца гӀертар, иза литературехь чекхдаьлла хӀума. ТӀаккха дукха ма вай литература езархо, амма яздархо хила, иза цхьа ша тайпана, цхьа йоккха гӀулч, я гӀулч. Яздарчу ма тӀехь хила ца Ӏаш, ма шен сици яххи. ТӀаккха яздархо дуьнен чохь дукха бу, дика яздархой. ТӀаккха царна кӀел ца виса муха аьлла, церан Ӏаткъан кӀел ца виса, и хала ду. Цо сица бохург дезаш ду, тӀаккха цхьаннех тера хила ца везаш. Муса, ну, кхоллараллехь суна хетарехь, уггар дукха тӀе Ӏаткъам бина яздархо, иза Захавинов ву, тӀаккха кхин мила вара иза, Муса, иза Нед пропуск вара, Селлинджер ву, иштта цхьацца яздархо бу, амма церан эпигон ву, уьш Муса шен стиль, цаьрга массанхьа а хууш ду. Мила хьаэцчи, Достоевский хьаэцчи, Толстой хьаэцчи, Пушкин хьаэцчи, сийлахь веза вуьйцуш ву. ТӀаккха иза и хила дезаш хӀума хила ца хууш, хӀунда аьлча цхьанна тӀера волур везаш. Дала Махьмад алара массо а хенахь, тхуна массарна, я цаьрга тера хӀума тера хилар, я ца хилар, я и хӀума тӀеэцар, ца эцар иза. ТӀаккха иштта хӀума ду Муса. Я дийцар тӀехь, иза конструкция, сюжет чӀогӀа йолуш. ТӀаккха муха-муха цхьа хӀума гӀо яц ду. Ма яздича, и мел жима пайда боцу хӀума делахь, и дийцар хила, и чекхдо. ТӀаккха шен яздархочун, яздархо хила корматалла хӀокхунна яа ю. ХӀуъа тема хьаэцчи, и бакъдерг аьлчи, и тема хьаэцар иштта атта дац иза, вай ма бахара, муха хьаэцчи, сан вахе аса язъяр яра аьлла. Ма шен сих чекх ца даьлларг, язъеш ца хуьлу иштта. Иштта хӀума ду-кх тӀаккха, Муса ма бахара, мехкарий безаш ву хӀара, хӀинца тахана хьуна цхьа хаттар даийтина цхьа. Вайца балахь чу. ТӀаккха хӀокхунах муха аьлла хӀинца? Кхин хийра стагах санна кхин муха аьлла? Да отвлечённо санна кхин хабар дийца ца ло бакъдерг. ТӀаккха хӀокхунга даийтина хабар, хӀокхо ша хӀинца хьадийцина хабарх тера ду. ТӀаккха и муха ду аьлча, шеца тахана яа йиш яцара, тӀаккха «Ты меня по-прежнему любишь в свои 40 лет или променял на Раису Павловну?» аьлла, и хабар. ТӀаккха оцу хабарца нах, йоӀ, мехкарий безар боху, кхин цхьа маьӀна долуш ду иза. Дахар цхьа чӀогӀа Ӏуьйра хилар, тӀаккха оцу массо а хӀуманна бух безам хилар иза. ТӀаккха оцу и безам болу стаг нах ма аллара, хьекъал долчара, Дала, Дела веза йиш яц бохуш, иза а ду тӀаккха. Цундела тӀаккха кхин цхьа хӀума а ду, хӀинцалера, таханлера Муса жима хан яьлча, хӀинца шен, ша яздечу хӀуманна тӀехь хийцалур ву аьлла. ТӀаккха хӀокхунна кхин кӀарге гӀерташ, хӀинца хӀума а ду хӀокхунна. ТӀаьхьарчу хенахь, и тӀаьхьа Дала дийцар тӀехь, дорг йолуш, тӀаьхьа гуш дела, тӀаккха. Иза хӀора штрих, хӀора бохуш бу, суна чӀогӀа интересный бу и тӀаккха суна хетарехь. Вайн кхин хӀокхунна дийцар я повесть, роман, дуккха а керла хӀуманаш гур ю аьлла хета суна. Гур ю, нагахь санна жимма хан, жимма арара хьелаш тодер лоьман хилахь. Тхован кхоалгӀа книга яра планехь, 91-й год. ТӀаккха цунна и рукопись тхойшинна вовшах тоха ца дера, хӀунда аьлча хӀара цхьа дуьне даьржаш, бакъдерг аьлча, дуьне даьржаш иккхачу иза сан поэт сих чекхдолу. Дотан чекхдолу. ТӀаккха цундела суна хетарехь, хӀо иштта тӀеэца хӀинца цхьа хан йоцучу хенахь, хӀара хӀума Ӏош ву аьлла хета. Аса дуккха деха дийца а деза, суна Муса массо а гӀуллакх тӀехь Дала аьтто хилла, Дала аьтто бойла ала лаьа. Дала дукха а латтавойла. ТӀаккха ахь бегаш бан, ахь, хьуна тӀаьхьа дукха мехкарий хилла. Ас суна схьахетарехь, мелла а дӀайгӀайгӀа Муса конкретно мелла а специализироваться йина. Абузар ву, ШаӀрани ву, цкъа иштта йолуш вистхилийташ. Абузар. Къамел хуьйцуш. Иштта ву. Муса ну, къадевллачу хенахь, сон Ленинградехь вара, дийцарш тӀехь. И махках, маттах, хьан Ӏаш волчу меттигах ваьлла хилар, хьаьгна хилар ца хаьа, тендара ца хаьа. Деша долуш яхьа, и доций дийцарш цхьа яккхий романаш санна, шайн чохь цхьа доккха маьӀна долуш хилира. И бакъ ду. Муьлхха а хӀокхунна жима дийцар хьалаьцна дешча, сих цхьана эсахьтехь ваьлла, хьо дешна а волу, юха дешна а ваьлла, ахь цуьнан ойла йича, ахь цхьана шина кӀиран чохь ешна йолчу йоккхачу романо хьан коьрта чу, хьан даг чу, хьан сине биллина болу кхача, цул кӀезиг хир бара аьлла хеташ, доккха маьӀна долуш. ХӀинца хӀара жима а ву хан, хӀокхо гина, хӀокхо лайна а дуьнен чохь лелаш даккхий хӀуманаш а дац, хӀокхунна оццул кӀоргера хӀуманна мах хадо, ша хьалаьцна буьйцуш болчу, шен дийцаршкахь буьйцуш болчу оцу турпалхошка, церан дегнашка, церан ойланашка оццул маьӀна долуш дош дила хӀокхунна ницкъ кхачар, и со цецволуш. Делахь а, коча оьхкинчу туьтешна юккъехь хуьлу боху цхьа буьртиг хуьлий, цхьа шатайпа. ХӀокхуьнан оцу дийцаршна юккъехь хӀара, хӀара, хӀара ду аьлла билгалдаккха кхоъ-диъ шатайпа мах хадо дезаш дийцарш ду соьга хаьттича. Масех шо хьалха дара хӀинцачул. Вай яздархойн союзехь дагадогӀу хир ду Мусана, Аптина, цигахь хиллачарна. Хьуна дагадатта бу аьлла хета суна, Ислам. И хӀокхунна хӀара Ӏаьржа бӀаьрг бохуш долчу цхьана дийцарх лаьцна сайн хьекъале, сайн кхетаме хьаьжжина, хӀокхунна метта а яздархо волчу хӀокху говзаллин айса анализ йо аьлла, цхьа хӀуманаш лелийнера аса. Бакъдерг аьлча, вайн баккхий болчу яздархошна юкъехь, хӀинца цӀе яккха йиш йолчу, масала, Мусаев Мухьаммадна, хӀинца валаза дийна волчу, Ӏаламат чӀогӀа ца тайнера и гӀуллакх. Вовшашца яхь хилча-м дика дара, хьагӀ хилча дика дац. Къена къанвеллачу яздархочунна шел тӀаьхьа тӀедогӀуш долчу чкъура юккъехь цхьаъ, шиъ, кхоъ ваьлла, поэт велахь, яздархо велахь, цхьа доьналла долуш, дешан мах хаарал сов нохчийн дешан чам хууш, яздархо билгалваьлча хазахета дезаш дара, вай баккхий болчу яздархошна цхьаболчарна чӀогӀа халахеташ хиллера. ТӀаккха теттина цхьана эсахь бехк баьккхира цо соьга. Вайн хӀуьнех динарг вацара, вайн хӀуьнех динарг вацара. Доцца аьлча, валаза дийна меттехь со вацара. Оццул къа а хьегна, оццул болх бина, хӀинца яздан волавелла волчу селханлерчу оцу студентан дийцар хьа а лаьцна, цуьнах лаьцна оццул хӀуманаш ца дийцича мегар дара хьуна. Доцурш дийцар ахь бохучу маьӀнехь хӀума дара иза. Доцуш хила а там бу уьш цхьаболчаьрга хаьттича. Ас сайна хетарг а, сайна дагах кхеттарг а, сайна хадабелла мах бара хадийна оцу дийцар. Оцу дийцаран цӀе «Ӏаьржа бӀаьрг» ю. «Ӏаьржа бӀаьрг», иза оцу дийцарехь юьйцуш йолчу говран цӀе ю. «Ӏаьржа бӀаьрг» оцу дийцарехь вуьйцуш волчу Ӏазиман бӀаьргаш бу Ӏаьржа. Цуьнан оцу кӀентан билгало ю. Цхьа шатайпа дийцар ду иза. Ас гӀазкхийн маттахь, иза аша кху чохь болчаьрга массара санна дуккха дийцарш дешна ас, гӀазкхийн яздархоша яздинарш, гӀазкхийн матте даьхкарш, нохчийн яздархоша яздинарш дешна ас. ХӀинца цӀена бакъдолуш, и жима дийцарш санна дийцарш юкъахь сан дагах кхетта, ас билгалдаьккхина дийцар суна хааделла дац. ХӀинца вай цхьана пхи-ялх минотехь шуна тидам тӀебахийта луур дара со, хӀунда аьлча йоьшуш йолу хӀума цуьнан чулацаман тӀаьхьадовла Ӏамийна ду вай, вайна тӀехь хилла йолчу дешаран программо, идеологино. Положительный герой, отрицательный герой. И дош муха кхетар ду, цуьнан ойла а еш, яздеш хилча, и дийцар хила ма-деззара хуьлу. Делахь кхин цхьа хӀума а ду. И Сараханошка олуш ю, Шере олуш цхьа хӀума. Цуьнга хаьттина боху, кхунах и когаш вовшаш хьакха а ца луш, вовшаш новкъарло а ца еш, вовшаш хьача а ца хьаьжча, иштта уьш говза охьа муха бохку ахь аьлла. Цо ша оцу белхан ойла йича, и когаш вовшах таса а белла, охьакхетта бу. Цундела яздархо хир вац, хилар оцу яздархойн. Уьш Дала цхьа дакъа делла нах хилар, уьш хила ма-беззара оцу дешан чам, мах хууш хилар билгало ю, цара ойланаш а ца говза хӀиттийна предложенеш хир ю, амма и тӀом деллачо санна, оцу даш чу, оцу предложени чу диллина маьӀна хир дац, иштта чу диллина са хир дац. И ца ву. По сути. Малх дӀабузуш бара. Йоккха стаг цӀийнан кхо киртиг йолчу дечиг ламийн дуьххьарчу тӀегӀан тӀехь Ӏара. Цуьнан эдачу бӀаьргаш чохь зӀаьнарш кӀалбасахь сецара. Котам кӀуд-кӀуд-кӀуд деш, йоккхачу стеган когашна юккъехь лаьттара. ХӀара кӀордешна таса ахьар ара йолуш, цхьамма суьйре дика йира кхуьнан. ХӀара дӀахьаьжира. Диканца вехийла, Ӏази, олуш. Иза лулахойн кӀант вара. Ӏазим. ЦӀе кхо, йоккхачу стага тиллинера цунна. Тьфу-тьфу-тьфу, бӀаьрг ма хила цу дашочу коьртана, элира кхо, ела а луш, Ӏазима корта баьшна гича. Аша ма лелайо цу кӀанта. Иза новкъахула тӀехволуш, хаавелча, корах пӀелг а тухий, шен мас озайора йоккхачу стага. ТӀаккха кӀанта шен месаш дӀасаластайора вела а лой. Юха цо корехьа схьа а воьрзий, балдаш вовшах а детташ, детташ къаьстара кхунна. Йоккхачу стага шозза-кхузза корта ластабора ша-шега, дукха вехийла, дукха вехийла бохуш. Баби, со хьуна гучувала веанера, со кхана дика ду-кх, хаза цӀена чкъор хилла-кх хьан коьрта. Схьахилла юххе, цхьа барт баккха бабис шен кӀентан коьртах. Со кхана дӀавоьдуш ву, баби, арме. Цундела ма баьшна ас корта. Хьа-хьа-хьа, цу велавалар ду. ХӀа? Арме? И хьалхара дакъа ду оцу дийцаран. Эццахь и сурт дӀакха, и йоккха стаг мила ю, и Ӏазим бохуш цӀера оцу кӀантана и цӀе мичара яьлла, и Ӏазим цӀе йолчу кӀантаца, стагца дозаделла, бозабелла оцу йоккхачу стеган и къона йолчу хенахь хӀун кхоллам хилла гойтуш догӀу, цул тӀаьхьа догӀуш долу шолгӀа дакъа. Литературный стилистический анализ я гулделла делахьара ма, хӀора даш тӀехь совца а совцуш, кхин а долчунна вай мах хадор дара. Цундела вай цунна ца гулделла дела, и болх ца беш буьтур бу вай. Вуьшта цхьана шина хааман тӀе шу тидам бахийта луур ду суна. ХӀокху кӀанта яда а йина, и шен хазъелла йоӀ йигна. Ӏаьржа бӀаьрга хӀара шиъ бӀовлахула ТӀе а даьккхина, хьорсанехула, Соратахула 1000 котар кхачийра. ШолгӀачу дийнахь арахь гӀовгӀанаш евлча, шен вежарийн аьзнаш девзира кхунна. ТӀаккха кхуьнан дегӀах шийла цӀе летира, буто ша боьссира кийра. Оцу дешнаш тӀе шун ойла ерзо лаьцна. Шен вежарийн аьзнаш, 11 вешин йиша ю хӀара. Оцу 11-нах кхо ваша веана, шайн йиша дийна аьлла, шайн тӀедеанарг эхь ду те, я лелийнарг хӀун ду те аьлла, и гӀуллакх талла. Церан аьзнаш хезна хӀокху йоӀана, йишина арахь. ХӀинца оцу йийцина йолу йоккха стаг, къона йолу хан ю иза. ТӀаккха кхуьнан дегӀах шийла цӀе летира боху. И шийла цӀе бохуш долу сурт, оцу дешан маьӀна, хӀинца аса дийца ца оьшуш, нохчийн маттахь кхеташ болчарна массарна хууш ду шуна. Буто ша боьссира кийра. ДегӀах леттарг шийла цӀе ю, кийра боьссинарг буто ша бу. Хьовсал, буто ша бира кийра ца боху. Буто ша боьссира кийра боху. Цуьнан лаамца, цуьнан бертаца. Арахь шен вежарийн аз хезча, хӀинца хӀун хилла далла те, хӀинца зулам ма хилахьара аьлла, кхера евлча, и шена ша цо ядийнаргехь, ша къастам а бина, ша реза а йолуш, шен хилла долчу оцу рицкъанна, шен вежаршна а юккъе цхьа хӀума ма долахьара аьлла, кхера елла йолчу йишина дегӀах летта шийла цӀе, кийра боьссина буто ша. Ӏаьзима цаьргахьа букъ берзийра, бехк лаьцна. Хьовсал, букъ берзийра, и ларамаза нисделла дац. Ӏаьзима цаьргахьа букъ туьйхира аьллехьара, оцу предложени, оцу суьртан маьӀна хийцало. Букъ тохар, иза мелла а нахаца цхьа ца вашар, уьш ца ларар, букъ берзабар, иза бехк лацар. И шен къоман гӀиллакхаш, шен къоман амалш, аматаш бухера дуьйна жима велахь а, хӀинца хӀара цо яздина масийтта шо ма даьлла, хӀинца тахана цуьнан 40 шо кхача хетахь, хӀорш яздечу хенахь жима. Хууш воцчу стагана бухера дуьйна шен цӀийца уьш долуш воцчу стагана дешнашца, тхан Ӏадаташ иштта долу дела, нохчийн хӀуьнехь иштта долу дела бохуш, ван и кепаш а ца хӀиттош, шен меттахь аьлла долуш цхьана дашца оцу къоман гӀиллакхаш, Ӏадаташ хууш волчун дуьззина сурт хӀоттош охьадан хуур дацара, ас ма-аллара, шен къомах, шен цӀийца, сица возавелла вац. Иштта кхидӀа цхьаъ цхьаннал цецвоккхуш, ахь юха-юха мел дийши, керла-керла карош, ахь мел аьхки, шен мет-метта дилла хааро, ас ма-аллара, йоккха роман йолуш санна, йоьшуш волчун чулацам луш ду хӀара дийцар. Ас кхин а дукха луьйш хӀинца бийр бац шуна, со хӀун ала гӀерта шуна. ХӀара зама кегаелла, йоьхна, кхидолу хӀуманаш сийлахь дина хьалдаьхна, бакъал сийлахь хила дезаш долчу хӀуманийн цкъачунна сий дайна зама ю. Иштта и Муса, и цунна уллехь волу важа Муса, тӀаккха хӀокху метта Ӏаш волу хӀара Димаев гӀар, театр белхалой а, и тайпа нах дӀатеттина йиш яц. Сий дан а деза, узур дан а деза, аьтту мосса бели, кхо стаг бен вовшах ца кхетахь, вовшах а кхеташ, вовшех дийца а дуьйцуш, вовшех дага а довлуш, и яздеш, кхоллараллин болх беш волчу стеган дог оьцуш, цуьнан и болх бан дог догӀур долу хьал кхуллуш вай нисбе хьаьвсина даха хьовса деза вай, тахана Муса 40 шо кхачарца декъала веш, вай гулдалар бахьаница, Муса, хьан Дала массо а хӀуманна тӀехь аьтту бойла. Хьуна дикачу агӀор нах хьега а хьоьгуш, кхолларалла а лойла, хӀорш дош дацара, хӀокхарал сийлахь дерш кхин хӀуманаш дара аьлла, хьан ойла хийца а ца луш, вахар а хуьлийла. Ала дукха хан хилча, оцу тӀехь чекхдолу. 90%. 90% хир бу аьлла, хӀинца нохчашна, нохчийн литература ца юьйцуш. Церан ойланаш хилла, къаьсттина кегийчеран. Я вай яздархой, чӀогӀа ледарло, иза Анзор ю вай яздина, иза моллина дуьхьал яздина хӀуманаш. Иза бакъ дац шуна. Вай литература тохарехь шен юьхь йолуш, шен некъ болуш, Вай дуьненан литературиш юста произведенеш йолуш ю шуна. Царех цхьаъ, литература кхуллучех цхьаъ хӀара Муса а ву шуна, Бексултан. Дуьххьара и литература кхуьнан ешаза воцучуьнга и еша бохург ду шуна иза. Цул тӀаьхьа ас бохург бакъ дацахь, со хьалха Ӏаш, со кхузахь каролуш. Юха хӀинца ШаӀрани. Хьуна дош лур-кх. Диснарг Муса университете лесташ ву дерг. Цу хенахь хӀинцачул 40, 50 къона а вара Муса. Я вистхила аьлча, вистхуьлуш вара. Тахана дӀа шарвелла дӀавахана, цхьа дуьхьал хӀума лаьцна санна, ца ца. ТӀаккха дикка хан яьхьира Муса, и суьйренаш хьалха дукхах хилар, тахана университете вайн къоман отделени деша баьхкина, я хӀинца доьшуш болчара, хӀинца дукха йоццуш дӀа дешна бевлла, кху чохь масех ву вайн. Цара хӀума алар дац, и хьан зама яра, хӀума хаьа, Хьамзат, цуьнца цхьа онда йоккха тоба яхара цхьа, йоккха лар уьш, группа хилира-кх цхьа муха мисалехь, царах тӀаьхьа вена Ӏимран, кхин дуккха кӀентий бевлира, массо а аьлла журналист хилира, вайн къоман культура, цуьнан бала болуш цхьа хан яьхьира. Оцу хенахь кест-кеста хилар тхан и цхьаьнакхетарш. Атта а ца хилар, партком йолу чекхъяккха езаш хилар, хӀара санна меттиг хила йиш яра цо. ТӀаккха цкъа вистхуьлуш вацара Муса. Ну, тӀаьхьара цкъа оьхьал а бевлла, цара вала вола ца вича вистхила аьлла, хьовзийра иштта цхьа суьйранна йисира. Йо, ша ца хилар, ала хӀума дац, бакъ, тӀаккха бакъалла аьлча, артист йо, Муса и цул тӀаьхьа вистхила товш дац аьлла, юьхьӀаьржа хӀоттош цхьа. Ас дина стихаш тӀе даккхий, ерриге вечер суьйре шайн ю аьлла, шайн кхера. ТӀаккха цхьацца проза язйира ша, иза наха еша а ца еша, нахана еза а ца еза метташ, тӀаккха дӀа тиний латтош вара Муса постоянно. ТӀаккха цхьана дийнахь иштта ваьлча ца вича дош ала, хьовзий, хьовзий. Шамани вайш? ДӀаиркина ван. Хьовзий, ну, шуьга ала, хӀума ала, цхьа иштта. Ну, ахвар, хӀара, бакъдерг аьлча, артист Муса кхечу гуллера накъосташа мехкарий беза бохуш цхьа хили, имидж хьалехнийра, а хьалеш хӀума дац. ТӀаккха Муса нуччу хӀоттаваллалц, цхьа полоса яра, там всё было. И цул тӀаьхьа делахь, кхо ша иштта коммерч вацара. Полоса мир республика яра, наверное. Я не знаю. И цхьа спад яхин. Хотя новый спад идёт. Не, литература цхьа яра аса. Вай, дела, вай Муса кхоллараллах лаьцна къамел дан волуш, кхин обстановка хилла, вай дукха а гулделла, вай вовшийн Муса везар цхьа забарийн формехь дӀадаьхьча, оцу гӀули литература. Бакъдерг аьлча, и дийцар Абузара аьлла, кхин масех. И цхьа хан яра, и Муса дийцарш, а дуьйцу лекци, цхьа юха цхьа мел дика деша вай олуш. Сан со программе яц Эльбрус курс, суна тӀехь волуш, Эльбрус ву, кхо волуш, йолуш курс. ТӀаккха цигахь йолушехь, хийла кинишка хьа а лехна, чохь Ӏаш яра и кинишка, кафедра. Хьагна, 35 студент, схьа ши-кхоъ волу, и цара цхьа хӀума хӀоттар, погода хӀоттар. Со хӀинца хьалавогӀуш, Якъуб хьовзийнера ас, вало иштта, Муса кхоллараллах лаьцна къамел, цо иштта вовшахкхетар. Ӏалашо йолуш кегий нах бу цига кхайкхина аьлла. ЧӀогӀа юьхьӀаьржа витина Якъуб, ахь ши-кхо де хьалха аьллехь, хӀума ша ши кинишка, я иза шена цуьнан иштта буьйхира Якъуб, оццул дашна шера ша волушехь, цхьа хеддина, цхьа ойла а йина, цхьа онда дош догӀу Мусах аьлла боху дара цуьнан. Ша хӀинца ахь тӀаьхьа хьавало аьлча, дӀа а веана, ша шуна юкъа воккха хир ву, ша вистхила а везар ву, цхьа кхоччуш, цхьа цуьнан кхоллараллах анализ, кхин цхьа дош ала, ша хӀинца кийча вац. Иштта дайдина чӀогӀа хӀинца ахь санна къамел дан, шена товш ца хетта аьлла хир дара цо. ТӀаккха вуьшта и книга вайн кафедрехь, Эльбрусехь, я Мусаера хьаэцна, титмаш каре, оха Ӏайетта и студенташ. Ну, и ешазан вацар ша, уьш срок иштта хӀокху сан предложенеш доски тӀе дӀаяздеш. Муса кхолларла суна евзина, Муса вовзина. Гучуваьлча, куьйган лелошчу хенахь дийна. И зорбане, и гӀаролеш арайовлале. Вайн массарна уьш йовзале, девзина суна цхьацца долу хӀумаш, цхьацца Муса хӀумаш везина суна. Суна цецвохкуш, сан дагах леташ дерг, Абузара, хьан хир, коьрта долчунна Мусана чӀоггера вайн къоман культура евза. Иза дас схьа а лаьцна, хьо хилла яра, гади ца валанехь, я цига валанехь, и кхетти дӀадаьккхиний боху дац, иза шен къоман юкъа хьалакхийдина, хьо цӀеначу хӀаваэхь, цӀеначу нахана юкъа, цӀена ойланаш йолчу нахана юкъа. И вовшашца цхьа хӀинца хьийкъехь ду вайн гӀиллакхаш. Уьш хьеха а ца оьшуш, нахана юкъа дан а долуш, цӀена заманахь цхьа, хӀинца, тахана, кхин тахана дӀахӀоьттина, оха заманахь Муса язда а, и шен доттагӀашна безам, кехаташ язда, и волавеллехь а, цунах таханлериг хир вери техьа аьлла, ойла и сан. ХӀунда аьлча и Муса цхьа цӀеначу замана кхо деана ву. И цо кхиъна ву, цӀий тӀамар а доьлла. Цундела Мусана шен муьлхха дийцар тӀехь вайн къоман психологи, менталитет бухахь долу хӀума говза дош, метта цо болх ца бай бохург хир дац, и суна гина Муса, и олу кехат, рукопись хьега. Дош метта яздан хаар, метта нисдалар, иза цуьнан вари даьхнина хьан ду. Вари даьхнина. Вайн шеко йолуш вайн къоман тоьллачех прозаик ву иза. Иза хьуна юхадахьал дӀаалар, хьо телхар ву аьлла, дагахь дац суна. Но хьан и университете лестар гӀелдалар дика ца хета ас, иза дӀа а хьийзий ду. Муса. Йиш йоцуш, йиш йоцуш. Йиш йоцуш. ТӀаккха и аха вовшах тӀедиллича, вола, хьан хетара вай студенташ вовшах кхетта вай, тхан охьаховша а хир дац, Муса суьйре ю аьлча. Суна и цхьа хьолахаш тӀера. Цхьана юкъа дӀааьлча а тоьар дара. Иштта аьлла, вай цига вовшах кхета деза, Муса. ТӀаккха вай хьан даьсна цхьацца кхин хӀорма а йина, дӀахьур ю. Иштта Муса цхьаьна хета. Хуьлуш, хьан вогӀуш, кхо мушкатер цига йолу вола а вай. Иштта Эльбрус церан произведенеш ешна, кхо айса хьуна бохуш, студенташ тӀаьхьара хӀокху кхаанна тӀе диллина сан тӀаккха. И нахал а даьлла, хьан воккха хьаькамо, егга литература кхаанна тӀе яздина, Ӏаш ду аьлла, хьуна цхьа. Эл хир дара. Но цул тӀаьхьа кхин цхьацца хӀуманаш Ӏемина. Сан ешча иза цхьаъ аьлли, кхин аьлли, даржа а даржаш. Цхьацца волчо еъча Мусана шоьша, вукхо вукху Мусана шоьша, кхоалгӀачо апти стихаш Ӏамийна. Но цхьацца долчу хенахь, цхьа роман ешна, ца ешна, ца ешна олий, тӀаккха масех дийцар билгал даьккхина делахь, и цхьа ца ешна романан метта и дийцар лорур ду, вукхунна иза а лорур ду, вай, сан дӀагӀо олий, иштта, лелхина хьолехь, иштта цхьа. Нахана гӀортор ду Ӏаш ву Муса. Мусас дика а язйо, доггах а язйо, цӀена а язйо, хаза а язйо. Нохчий цхьа хӀинца вай цхьа сатийса гена дайна дисина долу цхьа шира цхьа дуьне цхьа кӀеззиг меттиг яьккхина гулдиний те аьлла. ГӀиллакх, гӀуллакх, чохь, вешица, йишица, ненаца, деца йолу юкъаметтиг хӀора къастийча, теллича. Иштта шена и гиний, ша лайний, ша лелийний ца хилча, цхьамме а язде доцуш, дика а язйо. Дика ду хьо волуш, Муса, Дала дукха вахавойла. ШолгӀа шо дукха хан яц, дерриге а динарг кӀезиг ду аьлла а дац, хӀора денца аьтту со болуш, романаш ца язъяхь а, хьайн керла дийцарш язъеш, Дала хан яхйойла, Дала аьтту бойла. Кест-кеста вовшах кхеташ дацахь а, новкъахула дӀавелаш, салам Ӏалайкум, даггара луш, даггара ца луш, меттиг. Могуш-паргӀат хаттар цхьацца долчу меттигехь нислуш, нийса нислуш, даггара хуьлуш, ца хуьлуш хуьлу. Суна бакъдерг дийцича, хӀокху заманчохь сатесна ву со оьзда мотт буй, оьзда мотт. Цуьнан мукъаме ладогӀа. ХӀунда аьлча дӀахьаьжча, телевизоре хьаьжча, радио хьаьжча, кху чохь жӀаьлеш санна, жӀаьлин мотт буьйцу. И мотт кӀорда а бина, чекхбаьлла Ӏаш ду. Суна Мусас меттехь вай латташ йолу хӀара меттиг юй, иштта цӀена латтар суна хазахетар дика, хӀунда аьлча гӀазкхашка олу, шаьш кегий долчу хенахь, шаьш дийна долчу хенахь, шаьш вовшахкхеттачу меттигехь дог хьостуш, бӀаьргашна там деш, бегана синтем деш, хаза дош алиш волуш. Говорите добрые слова, когда вы все живые. Вот оцун маьӀна далур дара аса. ХӀунда аьлча вай иштта бахийна, нохчийн мотт безахьара, нохчийн мотт малехьара бохуш, вай кхайкхамаш тиссар бен, вай кхел, вай бен кхин хӀума ца хуьлу. Иштта ала, и ала ахь меттиг йитина дика болх бу. ХӀунда говза дош иза йолу топ санна, вайна цхьана барт тӀехь. Суна вайн тӀаьхьеца, вайн нахаца хьекъал долуш адам ма дукха мел хила. Вай хьекъал долуш дукха мел хила, суна йоккха цхьа жовхӀар санна, доккха жовхӀар хьекъал долуш. Амма хӀунда аьлча, боху долу стаг, и шиъ иштта хуьлуш. Ницкъ а вай дайша аьлла, ницкъ а са Далла. Кхин цхьа йиш, цхьа мукъам бала бу, хӀунда сайн дагара хаийта, нохчийн дог муха хила деза хаийта. Мукъам цӀе ца йийци ахь? А? Мукъам цӀе ца йийци ахь? Хьо дагара хаьара суна бохуш яра хьалха, а шолгӀа хьалха. Цхьана хенахь балет йолийнера ас язйина. И вайнеха оцу лаьмнашкахьа и доьттал дӀахӀиттина къонахой, церан гӀазот, гӀазот хилар, и паргӀат, и суд. Кхо шо хьалха. ДагадогӀий шуна? Хьой, вай, Исай шу, бисмилла. Айса чу волушшехьара, Муса суна масийтта шо хьалха телевиденехь болх беш волуш дежурный яра со, юха Муса веана телевиденехь къамел деш, шен кхолларалла дуьйцуш Ӏаш. Цо харш дечу къамелана сайн кхин болх бита а битина, пульт ладугӀуш яра со. ТӀаккха цхьа дийцар дийцира цо. Юха эцу пультера юьстах а яьлла, дийшира-кх Мусас, дӀадийшира, эцу юьстах а яьлла. Ас хӀокхуьнга веача ала а элира. Цхьа хорам хуьлуш, цхьа ялх дог даийтара. Есть вот в русском языке слово печаль. Не горе, а печаль. Я люблю очень. Дош чӀогӀа дукха еза. ТӀаккха цул тӀаьхьа, делахь, и кӀентий, и творчество хьажа еза аьлла, иштта цхьацца дийцарш дешча. Юха ас Мусага ала а элира: Муса, ахь цу дийнахь дийцар, цу суьйранна дийцар телевиденехь дийшча, цхьа хорам хилла, цхьа чӀогӀа иштта настроение хилира сан, иштта печаль йолуш. И дийцинарг, и ас дешнарг, и хезнарг, и Ӏаьржа дийцар. Ӏаднан олура, нагахь санна Шуберта цхьа «Аве Мария» бохуш йолу и цхьа йиш цо яздинехь, кхин хӀумма а цо ца яздича, хӀокху дуьнен чохь вевзаш композитор хир вара и. И санна, Муса, ахь кхин хӀумма а ца яздинехь, и дийцар бахьана долуш, хӀокху вай истори, литературный истори на века кхайолу кӀант, Дала аьтту бойла. Дала везан Дела, воккхан Дела, и до лакхара и лам чуьра и творчество, цу гуттар лакхарчу даржане тӀекхача хьуьнар лойла, а хьуьнар хьуна Дала ма делли, Дала ма делли. Къематде дерш санна, дукха таханлера де. Хан еза хьан дукха адамаш, иштта на таких людях, на таких хьо санна адамаш тӀехь, хӀокху адамаш тӀехь держаться деш долу. И поскольку это среди тысячи людей, если взять хотя бы один из язъеш хир ву, музыка еш хир ву, и если один из тысячи такой будет, оцо тӀом бийр бац, цо стаг вийр вац, квартира чу вийр вац, нахана бодас йийр яц. На таких хьо санна долчу адамаш тӀехь держится мир. Цундела, да, Муса, я хотела ум посвятить, да, сонет Шекспира прочитать, лично для тебя. Можно? Ты притупи, о время, когти льва, клыки из пасти леопарда рви, в прах обрати земные существа и феникса сожги его в крови. Зимою, летом, осенью, весной сменяй улыбкой слёзы, плачем смех. Что хочешь, делай с миром и со мной. Один тебе я запрещаю грех. Чело ланиты друга моего не борозди тупым своим резцом. Пускай черты прекрасные его для всех времён послужат образцом. А коль тебе не жаль его ланит, мой стих его прекрасным сохрани. Это сделай как ты. Дала мел арабаьхна некъ Дала декъала беш. Хьан массо а, массо а Дала аьтто. Баркалла. Так, хӀинца лоьмо дош доьхуш, лоьмо ала. Цунах хила аьлла, оьцунна дуьхьал а, олаллин дуьхьал а дохаделла. Сулейманов Ахьмад волчу юьртара хан схьадара цунна хӀинццалц схьа, хӀинца хьалха жима волчу хенахь, вацу жима волчу хенахь юьртара ваьлла. ХӀинца цуьнга гӀулчаш Муса волчу. Олзакутара ваьлла, Муса цӀе яьлча хан схьадара. Тхуна хӀинца кхин а цхьацца накъостий бара кхуза, царна деш ву кхуза хьабахьте, хьан ца кхеча, хӀинца кхеча ца. ХӀинца писатель, иштта Мязархо волуш Муса, тхуна цхьаьна лелачу хенахь тхоца юкъехь и хӀума дан дац. Цхьаьна лела а долу, кхиъна а долу дела, хӀокху махкахь ваша соьца цхьаьна классе вара, доьшуш хӀокхуьнца доьшуш сан йиша яра, иштта. Юхале. Хьо писатель вара, хьо иза вара, вала, кхин къаьста ваша, хьан иза важа дац, вохка ван жима, ван Муса цхьа тера долу, цхьана хир, цхьана юьртара хилар. Цундела тахана иштта шун меттахь, хӀокху вайн халкъана юкъа дика вевзаш нах бу, массо а кху чу белаш. Сайн юьртахочун дуьхьа шун кху чу даьхкина аса хета, хӀокху дуьхьал даьхкина ашар лоруш аса хета. Со Муса декъал ва ца вац, шун баркалла, вала хьажи Муса. Сайн хазахетар бац, ашар лоруш, сугур сан ецан. Юхале Муса ва Муса хила цхьана. ХӀара шиъ вацара, цунах писатель вацара аьлла, я цунах хир вацара аьлла, иштта ша ма вац, хӀунда аьлча вовшах цхьацца даш, къийсалуш, шайн кхоллараллица цхьаьна дуьйцуш, дийнахь буса аьлла цхьаьна волуш. Иштта накъостий ма эшабойла вайн юкъа ца аьлла ца буса. ХӀара шиъ санна. Кхин дуккха хӀуманаш язъян еза. Муса, юьхьара цхьа язъян дагахь. Кхин хецалуш романаш язъе, массо а язъе, хесто чӀогӀа ца лаьа, цхьа къасто лара суна. Со зурас ма-аллара, нохчийн мотт школе Ӏамийна вала, иштта дуккха нохчийн маттахь еша ца хилара, школе цхьа ши-кхо роман яра йоьшуш, хӀара со цу хенахь, 70-е годы вала, я ца 60-е годы точнее. Кхо роман яра хӀара. Эла ма къайна ван ву. Цхьана дан, шун еш, чӀогӀа еша ца ло. Нохчийн маттахь. ХӀунда ца ешара аьлча, вайн хьалхалера, особенно Ма лаьттара меттиг хьан дӀайийла ван. Муса, суна шен дагана езаш, шен даго къастийна эшарал доккха совгӀат хир ду аьлла ца хета суна. Цундела хьуна совгӀатана, хьуна хазахеташ йолу Чикараевн малх аз нислуш йолу эшарех лаьа тхо иштта. Хьуна и хазахетийла хьуна. ХӀинца вай хаттар хиъна, цундела валхош хила аш, бехк ма биллаш массара. И цуьнан ешарг йохьу беда. ТӀаккха кхиниг ю, кхиниг вахар ю, кхин оле. Зара, тӀаьхьа мукъа бала бийла. хенахь шен яцахь а, дегнаш чохь йолуш йолу и бана, ялуш йолу мидан дела. Хьан стихашкахь, хьан тӀехь шу долуш лера. Ас Мусас яздина и кехат вуьйш, и хала волуш дина, иза дика. Самбо, са стен тӀе дало еш вон аьлча, вай охьахойчун тӀе хӀетте-хӀетте вай вовшах дагадолуш хилча, шена хетарг, кхоллараллехь дарахь, дахар лаьцна дарахь, хуьлуш хилча, сан цхьана хаттар, Мусас цхьа хаттар дала дагахь, цхьа хаттар тӀе лаьллуш, гӀерташ вац. Муса, суна сайн хьехарна, сайн пайда эцарна, ца хӀуъарг хаарна, пайдехь хир ду аьлла хетара суна. Дахарехь, стеган дахарехь хилча, хьан кхоллараллехь хилча, хьан дахарехь хилча, Дала Ша, цхьаъ бен луш дац сан дахар. И шен цхьа дахар ца даьллуш безаш дукха нах бу тахана дуьненахь. ТӀаккха, яздархочун дахарехь, хьан дахарехь, хьуна, стагца, адамца коьрта хеташ долу хӀума хӀун ду? И хаа лаьара суна. Сагар, вахар, вар, дӀахьажар, хьахьажар, Суна, оцу хӀуманна, муьлххачу хӀуманна со хета, вай дӀакхаьчна, аса коьрта хета, аса коьрта ду аьлла, цхьаьнга аьлла дац. Хьуна хьалха дика хетта хӀума цхьа зама яьлча, иза нийса ца хеташ ду йогӀу иза, да. Хьан суна масех шо хьалха, со жима волчу хенахь, къона волчу хенахь, хӀетахь ма-дезара хӀара дахар деза. ХӀара дахар дезаш болу нах муха беха те, со ойла йо, дахар деза боху, хӀун аьлча, кхунах хӀордийна цецвийла. Сица къа ца вала. Къонахчун аса коьрта хета, сица къа ца вала. Юха суна дахар деза хӀунда аьлча, сица къа а ца луш, сайн сина совгӀат а ца лелош цхьа жимма паргӀат ваха, иза меха хета. Иштта хета суна. Цхьа шена догӀу ца догӀу лаххеттар а цу саг хӀаллаквар, къа а хӀаллаквар. Нахаца уьйраш хаайо. Дуьхьал муьлххачу саг хьо юкъахь волуш, хьо юкъахь воцуш, 10 шо даьлча, 100 шо даьлча, хьо дагавогӀучара, и хьайна дика къонах вара, цунна дош тӀаьхьа диссал дика вахар дара, коьрта кхин дика саг вара аьлла. Иза, иштта хета суна, вайн массарна хета. Кхолларалла, яздар волчу кхолларалла тӀедоьгӀна ду хӀума. Кхолларалла аьлча суна хӀун хета хаьий хьуна? Оха махкан товш ма хуьлу иза. Хьуна хьо бакъ вуьлу хӀорш, хьуна товш долу хӀума дуй? Театрехь болх бар хуьлу иза, актер хуьлу иза, яздар хуьлу иза, я композитор хуьлу иза. Сагана сина кхачо луш хилча, иза коьрта хета суна. Сага хетта ца оьшу. Сан сина цо кхачалой, со цо талха а ца во, я хьера а ца во, я нахала цхьа эша а ца во. Цхьа даа хӀума санна, сан сина кхачалуш долу хӀума. Творчество. Иза дика, иза коьрта хета суна. Нагахь санна со иза язъеш ца хилча, я сурт диллуш хилла, я хелхош вара, цхьа а деш, цхьа хӀума деш хир вара со. ХӀунда аьлча иштта ца хилча со тохарехь цхьана набахте валуш хилла. ХӀунда аьлча суна цхьана хӀуманна иза сайн дерриг деза тӀебахана ца хилча, суна я даха тоьа дац, я дуьне ду иза. ХӀунда аьлча оцу яздаро цо дуккха хан дӀайоккху, дуккха ницкъ дӀабоккху, дуккха ойла цхьана меттиг ерзайо. Иштта язъеш ца хилча, со, масала, и болу паллилгаш хьийзаш хи вара со. Делахь вара. Цунна со сацийна ваьлла хета суна. Ма дарра аьлча, луш, Вай тахана хӀокху дуьнен чохь и совдегар велахь, и паччахь велахь, и баьӀхо велахь, милла велахь, цхьатерра стаге ладогӀа хаьа аьлла хета суна Мусан. ТӀаккха Стаге ладогӀа хууш ца хилча, цунах кхетар вац. Цунах кхеташ ца хилча, ахьа дӀаяздийр дац. И хьан стаге ладогӀа хаар, цуьнан лергаш ладогӀам, лергаш догӀуш долу ла дац, дагца хӀинца догӀуш долу ла дуй, ахьа хьайн рассказаш тӀехь, дийцарш тӀехь, хьайн васташ деш долу къамел ладогӀа хаар. Уггар коьрта хӀума. Суна хьо арахь дахарехь ду хой, уьш произведенеш тӀехь ду, везан Дала аьтто бойла. Ас дагадеъначуьра цхьа хӀума боху. Муса, и книга араяьллаш делахь, и араяьлла кечъелла оттискаш кераяьккхина уьш, и цигахь долу дийцарш довзийна, цара гӀаьххьачун дагна дика тӀеӀаткъам бина волуш, ас волуш цхьаьна гулбеллачарна аьлла, Муса вара оцу дийцар жанр кхачкеш. Цхьаъ, шиъ, кхоъ дийцар араделира Муса. Книгаш тӀехь, хьалхарчу книга тӀехь ду иза. Деса бӀара я кхаа веш туьйра къаьстина, я зама, я иштта философски ситуация. Юха уьш дерриг а оцу гӀаьххьачун жанр Муса кӀелйирзина, цуьнгахь оьзна ала дош долчу хенахь, тӀаьххьана хӀара вахана цхьа чалхе, хьо лам чу сесна лаьттина чалх хила я, гӀора а йина, хила орм гӀора а дина, цель олу, то есть цхьа чалхехь хьан чу веача, цецваьлла ас селхана Муса дийцар жанр, цунна йита еза вай, и са ца хуьлуш. ТӀаккха кхарна юкъе аьлла, суна и дита делла, цхьана дийнахь, тӀаккха хьахийна Муса иза. Дахийта вай со оцу. ЦӀа даьттина. Юха иштта ахь цхьа хӀума аьллера баха Муса. ТӀаккха бӀаьргаш суна. Ткъа аьллера суна дага ма деза, дӀакхаьчна хӀинца. Иза, они не претендовали на жанр, и ду. Ас бӀа юха, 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 Муса, ти, а, дела, аьллера, хӀун аьллера? Аьллера. Кхара тӀе а лаьцна, юха суо воккха хиларна кхара. ДӀасекънера ас и Муса дуьхьалле роман, и зерат а гина, Муса и роман жанре, ну, а поэзия, да, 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 хир ваш, цхьа вара. Так. Дийцар жанр Муса. Муса дитинера. Йо, ма язде шега бохуш, и повесть язде, хӀинца уже хьалха уже кхуза шина-кхаа мо даже Турпалов Леон юрт боху аьлла. И роман дӀабитийгӀина, цӀена воцчу воккхуш лаьтта вай. А вай тӀаьхьа дийцина, оха боху, да, лело, университете ца кхетта баха. Кхана кхечахь гур вац, лам кхечахь, кинишка тӀе вилличи, Муса тхан коьртина сурт мелла эделла дӀаволу. Кинишка. Дина дезар ду, иза цхьа шатайпа ду Муса. И Дала марзо ма эшойла Муса. ХӀара ас мелла цхьацца болчул чарал сайн дика ваха вевза дела, дукхах сайн къаьстина веза дела, бохуш, юкъах ваха. ХӀинца литература язъеш волу стаг вуй, Мусас ма-аллара, шена синкъашка цхьа тӀом луш, цхьа зама йогӀу. Делахь а цунна чӀогӀа хазахета и синкъаша шена хилла цхьа Ӏаш кхечу нахана хилийла хиъча. Кхечунна и тайнийла хиъча. Иштта хазахетар хилира масала суна догӀу Ӏаш волу Пол вевзаш. Иза университетехь иштта литература, цуьнан бала хилла, цунна лаьцна научном секторе, ректор юкъера кабинет чохь болх беш. Тухуна, туш юха-юха гайта боху, масийтта кехаташ доху, цхьа ца лелачи, бохуш дукхахберш мехкарий бара. Церан хӀунда вайн ца гайта? Кхин дӀа а тарлавелчи, царна тайнарг ва Мусас, вайн мехкарех, вайн зударех аьлла, деш дара оцу. Муха йоӀ нус, мехкан нус хилийта, зударех лаьтта оха дика аьлла, деш дара. ТӀаккха иштта цхьа захарш схьатӀеяхьуш, цхьа долу эш даьхкинера ас иза. Цхьа шеки пожарный дӀадехкина лаьтта. Дийцарш тӀехь, Муса ша верриг. Аса кхеча аьлла, кхеча аьлла, гуттар а оцу дийцарш тӀехь чекхвала, оцу дийцарш тӀехь. Кхин дехьа йоцуш лахе яьккхина те со нохчийн литературехь, я соьга хаьттича, дуьненан литературехь ара йиш йолуш, дуьйла аьлла дийцар ду. Кхин дӀа дийца карош, дийца. Кхин цо лакха аьлла хӀума дуй те? Кхин дӀа вала аьтто хилира. Бексултанов, Ахмадов и Элисанов, и цхьацца яздеш дагахь Руслана статьяш, цхьацца яздина цхьацца. Бексултанов, цунна хӀун ала дара хьуна? Цуьнан кхолларех ала олуш хилча, цхьана жима даш олуш хилча, ас селхана дийцаре тхаьш гулделла долуш, как раз хилийта, вот, дуьйцуш Ӏаш дара Бексултанов кхолларех аьлча, иза цхьа хӀума дуьйцуш. Аса 88 дара, 89 дара годехь, дара иза, шарахь дара иза, сайн цхьана блокноте дӀаяздинера уггар майра яздархо СССР-ехь Распутин ву, Бексултанов ву. ХӀокхо иштта цхьацца яздина мо. Суна муха хета хьуна аьлча, хьуна кхолларех. Бексултанов Апти, хӀокхо кхолларех суна хӀун ала дара хьуна аьлча, шина кхаа дашехь олуш. Хьалха Совет Ӏедал тӀемал дале хилла кхоллар яц, Совет Ӏедал дохале, мел яздина хетташ бу. Тхо дац боху, дац, тхо нохчий, тхо советский дац, тхо коммунист дац, оха шу Ӏедал, шу идеологи, шу оха тӀе ца эцна, тхо шу дац шу боху. Ткъа иштта, оха ша, оха мел долу дийцар, мила, мы другие, мы не приняли ни вашу власть, ни вашу идеологию, ни вашу политику, ни ваш образ жизни, тхо шу цхьа а оха тӀе ца эцна, тхо уьш дац шу боху, да? Иштта хета хьуна, хьуна хета, дуьхьало йина. Шена хууш йинехь, ца хууш йинехь, иштта и дуьхьало йина хета хьуна. Вуьшта дахьа долуш аьлча, бакъдерг аьлча, ца вон, я завистью аьлла хаьа цунна, я ревностью аьлла хаьа цунна, ийха ю со вон баьхкаш волу дац. Аса наггахь къайла а йоккху, и наггахь къайла ца йоцуш кучу йоцу. Иза хӀара хийла, хӀинца олуш хаза дацахь, суна хазахеташ болу мехкаршна хӀара везаш хааделла. Яхьа ревность, зависть хилац. Хьалха хӀокху доьшуш долуш юха тӀаьхьа иштта цунаш. ХӀара бакъдерг аьлча, кура яздархо а волуш яц, да? Кура. Амма хӀокхунна и куралла, хӀара тана боьлшахьа, цхьа сонта куралла йоцуш, вуьшта, цхьа пайда боцу хӀуманаш тӀе ца оьцуш дац, и пайда боцу хӀуманаш шайна еш йолу дуьхьало санна, хила аьлла, кхин цунна ма-дарра аьлча, да? КӀорге, хьуна, кийра хьуна, кховдо хьуна, дийцаршкахь хьуна, вийцаршкахь хьуна, кийра хьоьжахь. Цхьа а куралла, и хӀума хьуна, кара ца йо, просто еш йолу дуьхьало санна хета цунна. Иштта Дала аьтту бойла хьан, везан Дела. КхидӀа, динарг боккха некъ бу, беркате некъ бу, тахана хьоьх мел харцбе дош аьлча, хьоьх и вочу агӀор хьуна хир доций хаьа суна. Дала аьтту бойла. Суна кхин цхьа ма дара тӀетолуш. Суна хийла поэт, хийла яздархо хаьа нохчашкахь. ХӀунда аьлча, Нохчийчохь хийла поэташ хилла, бевзаш хилла, хьакъ боцуш, да? Масала. Яздархой буьйцуш, цо соьга элира, хӀун Бексултанов боху яздархо вевза. Ца вевза ма бац, суна цкъа а хезна вац яздархо. Композитор хезна суна Бексултанов. О, цу мел чӀогӀа дийцар ша ду, цу ялхитта дийцар ду хьуна, элира цо. О, мичара вевза, ма, тхан хьехархо вара. Аьлла, юха иштта хан дӀайолуш, Муса зун вевзаш ву, йош, Ислам, бевзаш хьармашкахь. ХӀара оцу хенахь аренаш токхуш лелаш хиллера, Барнаулехь, кхечахь хилла. Дуьне массо а агӀо гина стаг вара. Юха цхьана университет чу хьалавоьдуш волу со, и кӀант ву соьца, хьан и вара хьуна ас вийцинарг аьлла. Цо тӀаьхьа пӀелг хьавий, сибат хьаэца со ца кхуьуш, суна гинерг Ӏаьржа кхуьнан кожаный плащ. Къайла. Юха Мусас тӀаьхьа тхо довзийтича, вевзара суна. Юха цул тӀаьхьа вовза, хьалха юха эххар кхуьнан дийцар дийшира ас. Таксист я чаккхе аьлла, дара мел цунна дуьххьара кхуьнан зорбане аьлла дийцар. Орги тӀехь. Юха иза деш, чӀогӀа дика дийцар хийтира суна, бакъдерг дийцича, дикачу произведенех дацара иза. Дуьххьарлера опыт хиларх тера. Хилла ца хиллера тӀаьхьа дӀа ойла. Юха Муса вевзаш, суна дукха агӀонаш билгалъелира. Кхолларалле хиларх суна дахара. Ас муха эр дара хьуна аьлча, хӀара Муса яздархо, хӀинца вай дуьйцу-кх, стенах лаьтта яздархо, цуьнан мичара схьадаьлла цуьнан дош, цуьнан орамаш. ХӀокху чохь масийттанна билгал а деттара иза. ШаӀранис дика элира, цхьа цӀена хӀо диъна ву хӀара аьлла. И чӀогӀа дика васт хийтира суна. Иштта и дерриг а дуьйцучу хенахь ас муха эр дара хьуна аьлча, хӀокху Муса-гӀеран да 90% яздархо ву, хӀара 20% ву эр дара. Иштта хета. Юха суна иза вевзина. ХӀинца, дукха хан йоццуш дуьххьара со кхеран вахача, кхеран дас аьлла цхьа хӀума, хӀинца юх-юха карладуьйлу суна. Даха чӀогӀа чолхе ма ду. Тайп-тайпана латта баккхарш хилла дахарехь. Нагахь хьо бух воьду, юха хьайна ца ву, хьал тӀе волу хьо иштта. ХӀумаш ду. Йо, иштта, цо хӀун ду? Тхо дуьххьара, хӀокхунна ма дика ду, хьо волчу аьлла, дийцар ду цунах дац. Цунна девзаш хир ду и деш. ЧӀогӀа дика дийцар ду, Эльбрус Хатаровна къаьстина, оха даима дийцар ду, произведенеш ю уьш. Хаза нехан санна дика дийцар ду. Юха, чӀогӀа къеггина цуьнан васт дуй, иза а ду цу тӀехь. Иза кхуьнан башхаллех цхьа уьш дукха ю йийца. Иза, оха Турпалов Лоьмас со дукха лоь аьлла дела, мела озалуш ву со, сайн къамелехь. Ма цхьа хӀума ду бакъдерг дийцича. Юха айса дуьйцучун мела йиса волуш, Лоьма дӀавахана хета, цхьа хӀума дара со цига ала. Суна схьахетара Лоьмас кхуьнан произведенеш ца еш. Ишколехь кхиаралла суна ву, яра яздархо санна вевзаш вац. Лоьма сан гергара стаг ву, амма произведенеш ца еш. ЧӀагӀ ца дира, но чӀагӀ дан дезара. Ас ишколехь нохчийн мотт ца Ӏамийна ца боху. И массарна тӀехь ду аьлла хета. Нохчийн маттахь цхьана кӀирнахь книжка ешчхьана берриг мотт Ӏемар бу шуна, массарна. И хало йича хӀумма дац цхьамма, ас, Лоьмас. Иштта хӀумаш ду. Юха, иза вевзича цо дех къамел. Тхо чу дахча, иза гучуваьлча, хӀокхо шен оцу дийцар тӀехь гучуваьлча, хӀокхо шен оцу дийцар тӀехь ма дийцара чӀогӀа. Иштта хьа а вогӀий, маршалла хоттуш, къамел а дой, дӀавоьдура иза. Иштта, шу доттагӀий ду-кх шу иштта, гергара нах ду-кх шу, элира цо иштта, къежа-къежа. Мела вела аьшна а. Ду бохуш ду тхо аьлла, оцу хенахь Яндарбиев ву тхоьца. Тхо а ду, Абдуллаев ву, Леча ву, йоккха компани яра. Цо элира, зама хийцалур ю шуна, элира цо. Оцу хенахь. Сан лерехь дисина дешнаш ду уьш. Ӏедал хийцало шуна, зама а хийцало шуна. Мацалла а хир ю шуна, къелла а хир ю шуна, халонаш а хир ю шуна, вер-ваккха а хир ю шуна. Гергара бевза безарехь къаьстар ду шуна. Уьш дерриш а нахана тӀедахка дезаш хӀумаш ду шуна. Вовшийн, хӀара дерриг а дуьне ши адам вовшашна оьшуш делахь, ши адам вовшех тешаш делахь, хӀара дерриг а дуьне ши адам цу шинна вовшийн тешам байа лерина ду шуна. ХӀара харц дуьне. Вовшийн къайлаха дош алий, вовшийн дохка ма дохка. Иза. Юха кхин цхьа хӀума дира цо бегаш тӀаьхьа дӀавоьдуш. Ша, сан доӀа шайна аьлла. Цхьа хӀума а ду-кх шуна, элира цо. Шу санна лелла болу нах, суна девзинарш дахарехь даима кхана тӀаьхьа вовшийн жӀаьлеш санна лелаш, лелаш хиларш. Иза дуьххьара цуьнан къамел ду. ЧӀогӀа дахаро, ну, бакъдерг цуьнан дешнаш. ЧӀогӀа бакъдерг. Юха, инзаре, хӀинца кхуьнан произведенешкахь схьадогӀуш дерг. ХӀинца ах схьаэшна санна, хӀокхуьнан мел ду уьш, хӀокхо гайтаза дисний, мотт, ва васташ, ва ойла, философи, кхин, къаьстина, кхера иштта цхьа довзийта а боху ас, кхуьнан кхолларалла дахар довза бу шуна, шена дийца хала ма хилла и стаг. ХӀинца Бексултанов Муса кхера, суна кхера доьзал бевзича, ас со даима хьегна кхара. Со стенах хьегна хьуна аьлча, кхера санна меттахь доьзал болуш стаг ца гина суна. Меттахь, Массо а хӀума шен меттахь болуш доьзал ду. Масийтта, шина нанас вина масийтта ваша а ву. Да, нана, ден ши зуда, ден ваша, цуьнан доьзалш, цхьана кертахь Ӏаш болуш. Цхьана кертахь Ӏаш, цхьа муха эр ду, цхьа цкъа а суна йийча ца хезна система ю. ХӀинца масала, цхьа бӀов ю лам чохь йина лаьтташ. Цуьнан хӀинца тхо лам чохь хилла, кхо диъ де лам чу де, схьадерчу, доктор, запись хӀума шен. Кхеран махкахь хилла, хилла дийа. Юха чӀогӀа инзаре тамашийна мохк бу иза. Гуьржех дозана дӀа тӀекхаччалц дӀалаьтташ. Боккха мохк бу, хала мохк, инзаре хала мохк. Атта стаг ваха муха ваьхна. Иштта и дерриг зуьйш, и дерриг девзаш, цигара иштта схьадеана хӀума доху. Юха кхеран доьзалехь, суна билгалдаьккхина, хӀинца и дерриг дуй цхьа, хӀинца и бӀовре хьо хьежаш санна цхьа, вай дай хилла дерг дуй, и дерриг шен меттехь долуш. Цкъа вашас, шел цхьа де воккха волчу вешин хьалха стол тӀе охьа ца кхуьуш. Цхьаммо хьеха а ца йиш. ХӀетта, шен цӀийца а долуш. Дас хӀума йолчу хенахь цу чохь хила дезийла а ца хууш. Бер, и мел воккха валахь, къанвелла стаг валахь. Ненас лело беза, беза а хууш, йишица лело беза, вешица лело беза. И дерриг цхьана бертахь долуш. И дерриг цхьаьний, цхьа муха эр ду, цхьа берза амалца, вуьшта хьекъалца а догӀуш. Вон динчунна дуьхьа дан вон а долуш, дика динчунна дика а долуш, цхьа дийнна гӀатта ю. Иштта гӀо хир схьаваьлла стаг ву. Дайшкара дуьйна хьа, уьш деха хӀуманаш ду, аса даима толлуш, дуьйцуш. Иштта цӀе яххана, ламанаш мел волуш стаг ву. ЦӀе яххана вевзаш, кхин деда, къонах, обарг а, Ӏедало, 33 шо долуш вийна, хазна сан цӀе яххана къонах ву кхин деда. Иштта цуьнан да хилла, уьш хилла, вуьш хилла, уьш шен орам дӀадохуш хӀума ду. ХӀара Муса яздархо хилар бакъдерг дийш. Цхьа патологи санна хӀума ду. ХӀинца кхин доьзалехь хаа ло суна иза. ХӀара яздархо хилар иштта цхьа, цара иштта цхьа къинхетам беш лелош ву. Шайга далучо гӀо а деш иштта цхьа. Иштта цхьа велла галваьлла декъаза миска ву. Ӏомал деш. Иштта хӀума ду. Юха, кхуьнан произведенеш, суна хӀара шен кхоллараллех. Нагахь санна къам къам долуш, халкъ халкъ долуш, цхьа культура юкъаралла а йолуш, пачхьалкх йолуш, хӀума хилча дуй, яккхий мероприятеш, яккхий симпозиум, ва кхин кхуьнан кхолларалла. ХӀинца оцу Абузарда дийцина дийцар, кхин хьалха еш дийцар ял ду, цул тӀаьхьа хазна ясна дукха дийцарш. Президент шу кхин лакхарчу тӀегӀан тӀехь гучу. Кхуьнан тӀаьхьарчу хенахь хӀинца арайолу йолу книги юкъа, ислам баьхначу книги юкъа, и книга ара ца хьоьжуш, ша юкъа озийла хӀара. Издательствохь чот дӀаелла, цунах гӀо ша элира, ша хоьцур яц, хӀинца кийча вац ша, хан юьтур ю ша. Цу юкъе ца доьгӀуш хӀокхо орган тӀехь арадаьхна, бо дийцар. Деш шо, деш хир ду аьлла. Терза, Ӏаламат, гӀаланаш, аэропорташ, важа тӀаьхьара, иза бакъ дац ала, уьш произведенеш, хӀора и дин эпоха ю. Уьш тал хӀинца цхьа произведени, ас доккха хӀума дӀалур дара, и цхьаъ еша а еш, цкъа хьалха. Шуна иза еша а еш. Цул тӀаьхьа цуьнан башхаллаш гойтуш, сайн къамел дан, хан а хилийта, йиш а хилийта таро. Оццул яккхий произведени ю, баккхий талламаш а еш. ХӀара нохчий, вай хӀума муха ду шуна аьлча, хӀинца лоьмас боху шен къамелехь, Сулейманов Ахьмад вара тхан, ша воккха вера, хӀинца цуьнга дӀахӀотта гӀерташ, хӀара а ву воккха веша. А Муса художник санна тохарехь Ахьмадера уровень стиг ву. Хьалаваьлла стаг ма ву, ма дерриг дийца. Иза кхуьнан шен хьехархо а ву. Суна дукха везаш стаг ву. Хазна санна инзаре вай халкъана доккха гӀо дина стаг ву. Топонимехь кхечахь, кхечахь. А, вонаш ца йиш. Художнике, художнике санна ца везаш. И хӀума дийцаре лардала деза аьлла дийца вай. Юкъара хан мелаш дуй? ХӀокху шериг ма бара. И дика вала, дика ву шуна, масала, дика ву бара, и дика ву, масала. Эцу телевизор чохь хаза хан мелаш ду аьлла. Со дика ву. Цхьана гуча а ца волуш. Цхьа поэзи бен кхоллам боцуш, дакъаза а ваьлла, цхьана къуьдан баса а вирзина, цхьана ботанашкахь язъеш, шен долу да язъеш, хӀума арахеца аьтту ца хилла, ца хьоьжуш, инзаре къа а хьоьжуш, хазна санна воккха поэт волуш верг, и оьшуш вац. Халкъ истори. Народная история, официальная история. Ткъа и официальная история иза даима харц хуьлу, шу дукха хьо. ХӀунда аьлча и даима Ӏедало язъеш йолу. Ӏедал карахь язъеш ю и мел а елахь. Муьлха Ӏедал далахь бан ас, уьншарера схьадогӀуш. Цо тӀеӀаткъам беш язйечу хир иза. Ткъа Ӏедал иза даима шуна ма хаара харц хуьлу. Ӏедална оьшуш дерш хила дезаш ду цигахь. Уьш хӀинца дӀа ойла бича тахана вай махкахь долуш дерг, кхана официальная история хир ю, нагахь санна гӀуллакх иштта дӀадоьду. Иштта хӀума ду-кх иза. Ткъа вай тахана кхузахь Ӏар хӀара ю халкъан истори. ХӀара вай дийцина дерг, вайна гина дерг, масала. Цхьанхьа тховса хӀара доккха къамел деш, Ӏийна дӀа а вахана, Апти цхьанхьа балкон тӀехула чу юьхьа а ваьлла, цхьанне кетӀа лачкъош волуш, иза ю халкъан истори. Иза халкъан истори ю. Ас телевизор чохь деш дерг иза официальная истори. Иштта хӀумаш ду, кхуьнан дерг цигара схьадогӀуш ду. Оцу хӀуманах чӀогӀа пайда эцна, халкъан истори иза романтикица йоьзна а хуьлу, легендашца йоьзна а хуьлу, доцуш дерг тӀекхоллале а хуьлу, хаза дой а хуьлу. Фольклоро Ӏаткъам болуш цхьа хаза дой а хуьлу иза. Амма коьртачу декъана факташ ю оцу тӀехь аьшпаш ю, цхьа факт яра схьайогӀуш. ХӀинца уьш дукха дара кхуьнан турпалхой, масала, Ӏазим, ТоргӀа, Автархан Юсуп, ва кхиберш, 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 хаза нехан дукха турпалхой деана. Уьш схьа а эцна, хӀинца хӀун ду, Бексултанов къонахчун васт кхоьллина аьлча. И аьлча, иза хӀума а ца аьлла. ХӀунда аьлча, кхо дуьххьара нохчийн литература еанарг нохчочун психологи ю иза гайтар. Амал ю характер кӀентан. ИсмаӀилан произведенеш тӀехь кхуьуш, шен эшамашкахь, кхидолчу толамашкахь, Ӏаткъамашкахь сица и амал гайтина. Кхуьнан турпалхой хӀора а цхьаннах тера а вац. ХӀора а цхьана кхоьллинчу кодексаца вехаш вац. Иштта хила веза, вуьшта хила веза, вуьшта хила. Вовшех чӀогӀа тера вац. Масала, хӀара ТоргӀа шен вежарша шен дас ву. Ӏедало шаьш хьийзадо олий. Вай дӀадаха деза олий, чу а кхойкхий. Цара вухку иза. ТӀаккха иза вухкучу хенахь, цуьнан луьйда лаца тӀевеана цуьнан ваша, масала. Цуьнга Дала везийла хьенех, олу цо шен вешига. Ша вихкина волчохь кхосса дина тӀе а кхуьий. И шен дега баха цо, Муртаза, иштта, ша-ма аша дӀавелча, ца велча, хӀумма доцург дара. Къонахашна юкъе лелаш хьенех, цӀа некъе олуш, цхьа цӀе яра иза, йохкий-кх аша дӀа. ЧӀогӀа тамашийна хӀума ду иза. Тамашийна хӀума ду, цхьайтта вешан йиша а ядийна, хьа а веана, турпалхо, масала, иза шен чу дӀа а хӀоттийна, неӀ дӀа а ца кховдуш, цхьаъ вийра. Бо кхиъна, ден-нана а воцуш, лармиг да а воцуш кхиъна волу, цу заманахь оццул инзаре хала, гӀиллакхаш долчу заманахь дӀахӀоьттина иза. ТӀаккха чу йо ваьллачу вашас тӀаьхьавогӀуш волу, мел тамашийна гӀиллакхаш ду уьш. Вашас баха, вогӀам ца воьхна кӀант. Шен йиша ядийначо. ТӀаккха кхо бехк лоруш, цара. Абузар ма-аллара, букъ безаш бу. ТӀаккха оцу вашас баха, хьо къу вац баха. И неӀ ахь хьан къойла хиллехь, тӀаккха вайн юкъахь дерг цӀийца къаьстар дара олуш, Дала декъал дойла шу олу. ДӀа а веза, дӀа а веза. Шен йиша йита и. Ткъа дӀа ойла йича, куралла вовшашца къовса а къовсина санна ядийна ю и йиша. Иштта кура йиша, иза а хуьлу, кура кӀант хӀара а хуьлу, ша цхьаъ вара аьлла. ТӀаккха ядийна йолу, хӀинца тахана шуна гуш ду-кх и хӀума, ядайой, йохкий, стаг воьй, важий, важий, царна лелаш дерш муха ду? Ткъа и йоӀ, и къонахчун сийларгаш, хенас иза цул тӀаьхьа лаца а лоций. Вайна ву моьтту цунна турпалхо, да тӀехь. Кхидерг цу хенахь тӀам тӀехь иштта вов, и Ӏаьзина вайначул тӀаьхьа цуьнан сийларгаш иза велла бохучух ца тешаш. Шен да тӀехь чекхйолу йоккха стаг, масала. Оццул кӀезгарчу хено мел доккха, мел воккха къонах, мел воккха доккха са хилийта деза. Я оцу Автархан Юсуп кхоллам чӀогӀа тамашийна ма бу, кест-кеста вай дуьйцуш дерг ду иза. ТӀаккха хиира, цхьанне къола дан ву, цӀе яхана къу ву иза. Дера къола дан вахана волуш. Цуьнан оцу жимачу беро йоӀ беданара гам ву. Ӏуьргара баьккхина лаьхьа санна жима йоӀ го кхунна дӀаюхавигича, шен даха иштта чов я лазам хилла вацара. Ткъа и йоӀ гича цец волу кхунна. Кхунна тӀеерзий лаьтташ хилира. Да къола дой, цуьнан мел долу даьхни охьадерзар, паччахьна гӀуллакх дина стаг хуьлу иза, цундела цунна бекхам бан вуьйцу хилар. ТӀаккха дӀавоьду и Автархан Юсуп. Иза дӀавахача долуш шен да, юха цул тӀаьхьа галдолу цуьнан да. Цо даздитина дуьнен чохь цхьа хӀума дац. Маьрша стаг ца вийнера цо, нехан цӀар тӀехь йолу зудчун цӀа хьажа ца ваьллера иза. Кхира дерг, ша шена ма гатина. Цо даза цхьа а хӀума дац. Оццул инзаре дуьне гина стаг ву иза. ТӀаккха оцу хӀумано цецвоккху иза. Цо ницкъ го юха, и йоӀ езало и дуьне. Шен даха, уьш хӀун ду хаа йиш йолуш стаг ма ца ву. ТӀаккха цу дена тӀе даьхни а эций, нах бохуьйту. ТӀаккха дас дуьхьал луш долу жоп, хьан муьжгаш корта а баьккхина даийтина, хьан ден дакъа санна, совгӀат дийр ду ас хьан волчарна, олу цо, хьан докъа. Ша иштта корта боккхур бу хьан боху. Дуй иштта, йо, дуьхьал дош даийтина. Юха тӀаккха шолгӀа нах Ӏабахкийтича, хӀокхо тӀаккха тӀебахуьйту, шен дин а эций, шен шаьлта а эций, шен турмал а эций. ХӀокху шен динца тӀаьхьа вала шена, хӀокху шен турмалца лахала. Вала шена, хӀокху шен турмалца лахала, хӀокху шен динца тӀаьхьа вала шена, хӀокху шен турмалца лахала, хӀокху туьрец шен корта баккха. ТӀаккха хиира йоӀ дена, Овтархан Юсупан ца безамах санна, цуьнан безамах шен вала меттиг боху. И йоӀ схьабоху цо, хьаяйта цо, да. ТӀаккха вов иза, оцу йоӀаца, тӀап олий, ва, вай, тӀаьхьа, цо тамашийна кхоллам бу цигахь нийслуш. Ас дийцар хӀун ду шуна аьлча, иштта тамашийна хӀуманаш нийсло. Ткъа мичара болало оцу турпал боцчун некъ, мичара болало, дӀа ойла йича. Жима волчу хенахь, жима волчу хенахь, бер долчу хенахь, да вийна а волуш, ненахошца кхуьуш ву. ТӀаккха хӀокху вай кху ненан вешин кӀанте калач боху. Лулахочун воккхачу стеган. Калач боху. ТӀаккха и воккха стаг воху. Мила а шек волу иза. Ва, вогӀий кхеран ненан деца къамел деш, и шен ка доцу сибаташ дуьйцу шен кана. Иштта бара шен ка, вуьшта бара бохуш, бераш гучудовлий. Дехха дуьйцу цо. ТӀаккха мела а схьакъатдо и гӀуллакх. Иштта шек ву ша. ТӀаккха лачкъийний аш аьлла хаьттича, ца лачкъийна олий, даре ду хӀокху шина бер. ТӀаккха дӀавоьду хила воккха стаг. Шек ма ву иза, хаа ма хаьа цунна, мела а шен ка лачкъийна. ТӀаккха дӀавоьдучул тӀаьхьа саца а соций, олу цо: «Делахь, шен ка аш ца лачкъийнехь, хьо ваха хьенех ца лачкъийна ас, хьан ка алий дуй баал, шех дуй баал». Делах дуй баа ца боху цо, масала. Къуръан дуй баа ца боху, шех. Доккха ма ду, ша лара. ТӀаккха иза аьлча, ненан вешин кӀант дуй бу. ТӀаккха кхуьнга юха дӀа цӀехха сацо цо, Юсуп, ахьа баал дуй олу. Доккха. Иза аьлча, хӀокхо хууш ца хилла. Ахьа дуй, олий, гуттар чу гӀортий, ненан дас, ненан ваша валахь, цо Ӏаса а вогӀу, чӀогӀа вора. ДӀа дуй, къултӀа олу. Кхин везаш ца хилла ненан ваша. Ас Ӏот бахам шуна цу юкъа. Иза аьлча, хӀокхо дуй бу, хьо ваха хьенех лачкъийна ас хьан ка. ТӀаккха тӀе а вогӀу, бӀаьргех хиш долий. Дала везийла хьо, Юсуп, и жима бер, 1100 шо кхаьчна воккха стаг. Хьанал бойла хьуна и ка, сох дуй ца баал со лоруш волуш. Вала бӀаьргех хиш долий, хьаша дӀавоьду. Сох дуй ца баал сан юьхь лелий хьан. Ткъа вукхо бохуш дерг, масала, кхечу цхьана оцу дийцар тӀехь, и зуда дуьнен чохь лело. И зуда дуьнен чохь лело. Хийла къонах ву бохуш. Масала, цхьа хӀума чӀогӀа тамашийна момент ю оцу терза дийцар. Массане къонах ваьхна дуьнен чохь. Йоллучу махкана вевзаш, йоллучу махко, халкъо лоруш. Иза вогӀург ву аьлла цхьана шахьарехь хаам хилча, хӀора а корехь, буьйсанна хан яьллачу хенахь къуьдурахь ца бовлуш наха, шаьш дуьйшина ду а моьттина, и тӀехвала хуьлуш. Оццул лоруш, амма шен доьзалехь цуьнан мах ца хууш, и мел ву ца хууш. Са лоруш, ца вийна. Иштта йолу, иштта волушехь, шен дахарехь нийсъелла йолу зуда, оццул воккхачу къонахчо шен дахарехь, цо дӀа ма стенна кхехьа езар, хилла ца хилча а, чурт, оцу цхьана турпалхочун синтем ца луш дерг, цуьнан ден чурт ду. Оцу чуьрте болуш лараме ца вуьту цу зудчуьнца къаьста, я иза йита, цунна. Иштта долу хӀуманаш, уьш дерриг а литература юкъа даьккхина. Иза ас хӀун боху шуна аьлча, хӀара кхуьнан кинишка, мархин ткъе ларо еш ю. ХӀинца хӀокхо тӀаьхьа арадаьхна долу и дийцарш, уьш, суна уггар чӀогӀа кхуьнан, кхин а массара а олуш хезна суна и дийцар девзинчара. Уггар ювелирный, уггар лакхене кхаьчна долу дийцар и Ӏаламат боху. ЧӀогӀа дийцар. Доккха дийцар ду, чӀогӀа дийцар. ЧӀогӀа тамашийна цец а кхочуш, хьуна ваха а лаьуьйтуш, цецвийла а Ӏамош долу произведенеш, хӀуш вара, И тӀаьхьа болх беш ву. Юха суна хӀара тайп-тайпанчу меттигашкахь гина. ХӀара кхуьнан тидам беш хилла-кх со даима, хазачу мехкашца цо къамел деш. Москвахь рэкетёрашца цо къамел деш. Кхуза Нохчийчохь вице-президенте вистхуьлуш, яздархочун вистхуьлуш. Кхуьнан амалш зийна ву со. Цунах ирсе а ву. Иштта йолу мероприятеш суна схьахетарехь хӀара, шух хан ма йойий ас. Иштта йолу мероприятеш суна схьахетарехь, хӀара чӀогӀа доккха хӀума ду, хӀара хуьлуш хилира, тхан дена вир баьхна бац цхьаммо. Хуьлуш хаза нехан санна дика хилла оха. Синмаш. ХӀара салонный мероприятеш чӀогӀа оьшуш ю. Цундела хӀара цхьа муха эр ду, цхьа совгӀаташ даларрий, цхьа юбилей, ца боху хӀуманаш доцуш. Иштта цхьа яздархочун хьалхара а доцуш, тӀаьххьара а доцуш. Дагавалар ду, иштта кхунна кхоллараллех цхьа жимма хьакхавалар лору ас. Тахана вай деш долу къамел хила веза аьлла хета суна. Иштта вайн садаӀар ду хӀара. ЧӀогӀа Муса хӀара лууш вацара. Ницкъ оха Ахмадовс лацар яц, йина ю оха хӀара мероприятие. Иштта хӀуманаш ду-кх, дийца дукха ду сан, кхин ца ваккхалуш. ХӀара со ала гӀертарг дерриг хӀума хаьа шуна. ХӀара хаза воккха яздархо ву шуна бац. Ас мехкаш. Оха чу вист, мостагӀа чу и цхьа белла йолу накъост хьахо. Кхарна кхеран юкъаметтиг доттагӀалла тӀера херъелла йолаелчхьана суна хууш яра. ТӀаккха и дӀа гена яла йоьллера, бахьанаш дара цуьнан. Тахана цхьанхьа кхачарий хӀорш, кӀентий, халкъаша шен, шаьш юьхьарлаьцна некъан муьтӀахь болчу, шен доьзна, амалш доьзна. Кхин дукха бахьанаш дара цуьнан. ТӀаккха ас Ӏазаб масал даьлла. Со вара, и накъост шен, суна экзамен вала йиш вара. Госэкзамен. ТӀаккха ара а ваьлла, ас элира. Уже гӀаьххьачунна юкъе сиз кхеттера. Хьалхалера варан вохуш, цига дуьржанаш дуккха а зама дӀаяьллера, иштта кхечахь олхазарчо леста а дӀаяьллера. ТӀаккха ас элира, ас хьоьга цхьа хаттар дийр ду. Ахь цунна ас ма бац жоп ца вахь, ас шиъ вахана. Вера. Оцу хенахь метташ ди, важа меттиг ди яц. Ас элира, Ахмадов, ас хаттар лур ду, нохчийн цӀераш яхал церан кхоллале. Нагахь санна ахь Ахмадов Муса цхьа гӀоз деза ма ву сан дийш. ТӀаккха Бексултанов кхиъш волуш, оцу хӀокху Эльсанов виъ, цхьа мо. Оцу хенахь цхьаъ ши дийцар. И къамел дина, дӀа чу вийхи со, чу вехчи, вахийна, плюс Ӏаш волу профессор, Масан вевзаш ву, иза мотт хьоьцуш ву, билет шиъ хьаэцна вахийна, вовшах чекхдаьллачу хенахь, ас сайн хаттар ма дира, билет лаьцна дийци суна. И къамел дина, чӀарха сихтаран ма дила, аш хӀинца дӀаделла. Юха цхьа жима реза ца хилла со цхьа. Хаддош, оха ма иза ала, оха ма иштта алар дера сан. Гур ец, гур ец. ДӀавахийта бохуш. ДӀавахийта бохуш, гур ец, гур ец. Ас хӀунда хета, юха-юха ийза ваьа. Хьаллоло, иштта хьовзи, хьовзи, довха дош ца ала. Хьовзи вай юха тӀе вала, гур ец, дӀавахийта, цхьаъ дӀавала. Ас юха хьовзи вай, хьовзи вай, цхьа хӀуманна тӀе вала. И шен амал тахана дӀахоьру. ТӀаккха и шуна и хӀума хаа боху дара. Дукха йохкуш йолу дела. ТӀе ца яхча, Масан луьйш ду. ХӀара, хьан аьлча? Жабраил, басар ву, цунна хьалха даӀват деш сан, я хьажа ву. Цунна хьалха дош. Иштта яхь йолуш, иштта оьзда а болуш, сурт санна хазий, 180-й, юьхь-сибатций, хазне санна, инзаре. Туьйра а долуш, мехкарий а долуш. ТӀамна тӀекхуьуш долу. Майнахь дастеш, ламаз хилла. И ламаз хилла, вайга вахна, вахна, шаьрга хьа вахна, иза массарна юкъара ву. Дуьненахь бохуш кога тӀехь Мусас санна, цхьа придворный поэт воцуш, цхьа бригадный подрядчик хасто, цхьа хуьло ца ховш, и шен къоман литература, история яздеш волчу поэтана вай гулдара хьакъ ду. Поэт ву и прозахь, со болх беш вара. ХӀунда аьлча со шух уггаре нохчийн литература ца хууш верг ву. Делахь а, эцу Абузара еш йийцарх, ас тахана эцу пайда а, опера яздо. Опера шен музыке хьехар суна товш дацара хӀокху меттехь, дина товш. Ас дина товш. Яккхий дила бо, яккхий оцу мусульманаш. Хьо гича, Ӏаднан. Ӏаднан хазна сан довза. Ну, Ӏаднан цхьа а ца йоьхнера, аккхойна совмина мебель йохуш, книжка йохуш. Участок йохуш, Волга йохуш. Иштта царах, газетный писательш, композиторш, поэташ, деятель искусства бу вай шорта. Бан хилаш. А хӀокху меттехь суна къонахий хета. И дади айбикаш бу, ялас. ХӀара тренер сен вайш дохчина, угар хьал. Дала, Муса шуна, масана баркалла. ХӀокху масийтта баттахь иштта чулаца. Вай лаьа, баллара бахьа. Хасболчарна хьекъал гена ца барчарна, белан хӀума хета, ну, иштта. Уьш белшат тӀаккха царах къахийта вай хир ду. Корона беш вай ду, вай ду тӀаккха. Кешнаш ду. Чохь самел ду. Вай охьа ца даьӀахь берш. ХӀума лакхахь шу. Вахь даьӀахь дац. Иза цхьа вай еш йолу къоман гӀишло. Суна ма ю, боккха силахь ю, боккха кибешкина, и тӀегамина, маьӀна долуш, вас, дуьйш лаьцна болуш, и къамел дерзаш, мала, дика чекхвалуш, и лос. И латта литература лахьа, цунах чохь боккха деш ду, музыка хилла. Рошин музыка. ТӀаккха цунах и боккха дина, цунах и кебешкаш дина, и маши, вай къоман, вай кардеш, гӀишло, вай мевет, да. Шун дала, я, белха да. Аш витах, со бу. дагаеза сан. Иза даг чу хьажаро, бохьу сийлахь. Произведение хьалха вевзина, суна вовза, уьш схьадоттий, цхьа накъостий хилар терра, дӀа а, хьа а болуш. Суна схьахетарехь, кхуьнан кхолларалла, кхуьнан санна, Муса Ахмадов кхолларалла, Абдуллаев Лейс вала, Зикаев Мамад, кхиболу яздархой, къонахой яздархой цхьа тулгӀе, цу юкъера схьахетарехь, Акти а ю, цигара Муса ваша иштта бовзаре хьаьжжина, церан произведенеш, церан кхолларалла иштта девзина аьлла хета суна. ХӀинца мелла дика ца хаьа. Произведенеш, Акти Исмаила къонах ва хьалха заманчохь вай школашкахь, хӀинца вайн коьртачу, синкхетамчу дуьйлуш долу хӀума, суна ма-хаъара, цхьа тӀехула керла шайн идеологи а йолуш, цхьа хӀуманца доьзна долуш, хьалхой хилла балахь, бакъболу мехкарий балахь, и амат цуьнан хилла. Сибат цу хенахь хиллачу адамийн, вай заманчохь, хьалха дӀаяханчу заманчохь хилла адамийн турпалхой, церан амат хуьйцуш вай коьртанера, Ӏаламат хийцам, хийцам. ХӀунда аьлча, цундела, тахана ма-аллара, оцу кӀезгачарна юкъахь цхьаъ ву аьлла хета суна Бексултанов Муса, и керла турпал кхоьллина, керла вас кхоьллина вай литературехь. Ас вай хьоьгучу хенахь школашкахь берашна, дешархошна, мелла вай хьалха хьаамийна йолу цхьайолу произведенеш юкъара дӀаяьхна, керла турпалхо, керла вас, керла адам, синкхетам бовзуьйтуш, хӀуъа дезча кӀорге бовзуьйтуш йиш йолу произведенеш, хӀинца къона яздархой олий, олу вай, бахьана шайн кхетамца, шайн кхоллараллица къона бу аьлла йиш яц уьш. Цундела оцу берашна церан ма-хуьллу произведенеш юкъаяккхо, хьожаршо, царна кхето. Цундела мелла а керла кхиъначу берашна тахана долчу дийнахь школаш аьлла, и хӀума дайша, ала йиш яц вайн, амма муха а далахь а, нагахь санна и ойла оцу берийн коьрте мелла а йижинехь, цу агӀор дакъа лаьцнарг, шен дакъа лаьцна Муса ву аьлла хета суна. Суна хатта лаьара, цу Йовтархан Юсупан хьанна оьздангалла мел цхьаьна йогӀу? Цхьаъ, цхьаъ догӀу. Юха сайга хан елчара бах ас. Юха шозлагӀа, хьан турпалхой суна хӀинца хӀокху книги тӀехь хьаьжча, вукху произведенеш хьаьжча, уьш хӀокху заманна балахь кегий бераш ду уьш? Я баккхий нах бу уьш? Къамел баккхий нах. Я берийн турпалхой болуш, берийн психологи ю, я дӀадаханарг ду. Ткъа вайн замана, масала, таханлера, вай хеннара балахь, жима баккхий балахь болу нах буй, вай, ас ма эр дара, вай дай хеннара нах. Хьан баккхий нах вай дедай хеннара. Оьздангалла. Ну, хьан гӀиллакх, оьздангалла, хьан амал юй, шуьшинна мел цхьаьна йогӀуш? Ахь мел къобалво и турпал? Хьайн ца лаахь, жоп ца дала уьш. Суна, масала, цхьадолу дийца резачу хенахь. Суна, масала, цхьадолу дийца резачу хенахь хета. Хета, амма хӀара къонах кхин со ца кхочуш аьлла. Дийца реза, я саг со туьйлуш ву аьлла. Суна сайна туьйлуш са хилийта ца лаьа. Бахьана веза. Йо, бакъдолу ду, сайга далур доцург ду, айса дерг доцург. Ас цхьана турпалхочунна дала а ца делла. Масала, оцу Йовтархан Юсупа дина долу, цуьнан оцу йоӀ цу Ӏаьрба вахар дуй? Цуьнан хьеле хьаьжча. Иштта сайга далур дарх и озийна. Иштта чекхдаьккхира ас. Иза цхьаъ. ШолгӀа, оцу заманахь хӀунда турпалхо вац, хӀума ца яздина аьлча, суна зама, къонахчо Ахьмада аьлла, къонахчо зама йоцуш цхьа а зама хилла яц аьлла. Замане ца ловза дойтуш, зама ловзо Ӏамалаш аьлла. Ну, хӀунда, со хӀунда хӀора хилчхьана, со чуьра араваьлча, бенара со араваьлча дуьйна да, суна сайн бийцарехь, сайн хазарехь волу къонах хьо ву-кх аьлла, къонах ца гина. Шен чохь, шен хӀусамехь цхьа хӀума тӀеӀоттаелча къонах хир бу шорта. Къонахашка деналлаш тхьевсина ду олуш, тхан дас олуш хезна суна. Къонахчун деналла цхьа хӀума тӀеӀоттаелча гуш долу олуш. Юха суна ца еза, например, производство, вот, белхалочух лаьцна яздар. Цундела дерриг хьалуш дика аса дара, суна цара яздар ца лаьа, масала. На заданном теме хӀума яздар ца лаьа суна. Сайн ловш ду, сайн хазахета, сайн дика хеташ ду. Азми. А бераш баккхий нах ас язбар, хӀунда хьуна аьлча, бераш чӀогӀа цӀена ду. Церан цхьа дика цхьа дуьне кхоллар ду, хӀуманаш суна чӀогӀа хаза а дуьйцу. А баккхий нах, оцу ву хӀума дӀа а делла, маьрда суьйре санна, цхьа цӀа белла нах. Гуьйре санна, цхьаберш. А цӀа ца луш берш, уьш хан дӀа а яьлла, кхетам боцуш нах. Къамел нах олура цара. Къамел нах. Кхетам боцуш нах. А со дукха шабашка лелла, 18 шарахь. Массо а Сибире хилла со, дукха кхаьнашка хилла со. Оцу Радуевс бийцина болу и мешканаш болу дийцар дуй? Иза ас сайна гинарг дара ас яздинарг. Цу юкъа дукха хӀума ас лелийна а дара. Хьуна хьайна гина а ду цу юкъа? Суна сайниг ас лелийна ду. Цхьадерш. Гина аьлча лайна ду. Со цигахь дахарчу хӀунара хьуна аьлча, жимачу стеган кхетам, хьекъал ца хуьлу. Я са а дацара, я хӀунда хӀума болу ойла а яцара сан. Суна со оцу цӀера билет эцна дӀаваьлча, хьан бала ца, бала бацара. Сибирь йоккха ю, лела меттиг а шорта. А юха и стаг иштта кегийна дӀа а бахана, иштта потоками, доьзалш ца кхуллуш, 35 шаре берзе. Эцу машина, иза дӀатухий йохаяра. Цул тӀаьхьа эцу ахча доккхуш, иза молуш, молуш, дууш, молуш, дууш, молуш, дӀадолура шераш. Хьан ницкъ дӀаболура, гӀора дӀадолура. И хьо цӀа вирзича, хьан долахь хӀума ца хуьлу. ХӀара груз йолуш. Йо, ас туххе цхьа бер дала ду, йо, ас йо, дӀа, йо, йо, дӀа вала, дӀа вуьйду цига. Зуда яла еза, цӀа вала аьллача. Это. Йо, цунах и хало яра ас яздина просто. Ас сагана хилча долу хӀума ду иза, сагана. Цуьнан дохко ваьлча, ца ваьлча, дан хӀума доцу заман кхаьчна сан кхета ца кхетара цо. Ша лелаш некъ. Иза яза гӀиттинера. Юха 40 шаре валлалц и хӀума лелаш дӀавахана саг. Цунах кхин семьянин хила, доьзал да хила. Ма барра доьзал кхиош, цунах да хир ву аьлла, суна бакъ ца хета. Шен хен доьзал ца болуш, ваьлла а лела, ца а лела, цунах невозможно, вай хӀума дийцча. ХӀунда аьлча, доьзал кхето, доьзал шен дегӀе баллалц, мукъана ваха веза стаг. Цхьана хьекъал дара кхета бала. Оцу доьзална шен дас лелийна ган деза. Цуьнан хила гӀиллакх, гӀуллакх, ламаз, марша, хьаша да, кхин а важа. Суна иштта хӀуманаш дара, но ас вайн хенахь долуш, хьагуш болуш нах ас ца яздара. Суна юха ма аьлча цхьа, суна маьрша нах ца гора, аса аьлла дац суна. Корта боккху нах буй, корта боккху къонахий буй цхьа. Шен эхьо бохург деш, бехаш нах кӀезиг бара. КӀезиг аьлча, иштта положение, цунах ца яздина ас. Цунах ца яздина ас. Муса, дика жоп делира, собар делаш. Баккхийнаш, кегийнаш бац суна далор. Со, ас бохуша, цхьаъ гулйоккхуш вай заманара цхьа стаг дукха долуш дийцарш. Ну, и хьадуьйцуш, и дийцар толлуш, иштта Мусас вара, Муса хир вара иза, делахь иштта и алий, дийцархо алий, иштта цо шех тера, я цхьа шена амал нийса хеташ верг ву алий, ала а олий. Масала, берийн ловзар бохуш, цхьа жима дийцар ду-кх цуьнан. И бераш ловзуш, церан хӀинца дахарехь, хӀинца баккхийчара лелош долу и цхьацца хӀума домалла и йоцуш, цхьа вовшийн цхьа дог цӀена цара деш долу хӀума. Иза оцу йоккхачо, зудчо тӀеетташ дохадо-кх и халахетар дийцархочуьнца, иштта цхьа кӀезиг жима дийцар ду тӀе. Я сом вист ца хуьлу боху дийцарехь, и кӀант а хӀинца шена гуш дерг мелла а шела баккхий хӀинца, уьш бара-кх вайна юкъахь лур дезаш берш, бара и иттех шо хьалха яздина ду и дийцар. Уьш и ца товш, цунна дуьхьал ваьлла ву иза, делахь а, уьш санна каравала а, карзахвала ваьлча а, и карзахвалар цунах гӀуллакх ца хуьлий, иза. Ши санна ши куьг а дуьллий, оцу тобанций дӀавоьду цхьанхьа, миччанхьа ву дахар. И цхьанхьа йоьдучул тӀаьхьа иза оцу баккхийчара хьекъалх дахарх чекхбевллачара и кегийна, иза юкъарнаш доьхнехь а, иза-м дийна иза гӀаланаш аэропортехь боху дийцарехь санна, иза цхьа тӀаьхье йовзуш санна а хетало. Делахь а, и цхьа хьекъалца дахарехь чекхваьлла, хӀинца дахаре вуллуш верг вуй, цхьа хӀума хир дацара те аьлла, дог йовхо йолуш санна яздеш хетаделира суна цуьнан дийцарш деша. Вуьшта, хӀара ша цхьаъ Ӏайте ваха вуй те аьлла, цхьаммо и мелла а критика гуш а бохучо, со ас бохуш ву, хӀо дуьйцучохь иза. Ша цхьаъ Ӏайбе, хӀара бакъ турпалхо лара а ца лору аьлча, иштта цхьа хьосам, иштта цхьа тайпа хӀума хилар, делахь а, иштта цхьа шатайпа дахаре хьажар. И гӀаланаш аэропорт и дийцар, и чӀогӀа инзаре дахар ду. И билггал хӀинца оцу юкъахь и дика турпалхо воцуш волу и тӀаьхье юй, и ю оцу юкъахь. Иза церан бохамний, церан цхьана хенахь цхьаъ дуй моьттуш лелийна долу хӀума, хӀумма а доцуш ду и стаг цхьа есаллехь витар, иза гайтина оцу. Иза цхьа шатайпа оцу дерригена, и цхьа шатайпа меттиг юзуш санна кхийтара суна оцу дийцаро. Баккхийнаш уьш кегийнаш бара, царна юкъахь долу и 50 шо оцу стеган дахаро дузуш ду, иштта цхьа. Апрель. Иштта хи суна. Серьёзно, хӀума кхоьруш со. Муса, со, бакъдерг дийцича, чу ца вогӀуш лаьтташ вара. Аса дош делла дела, балар дӀабалий ма олу со, веаре хаийта, иштта хета со, иштта хаьхкина, кежан ца деш, хьавеана со. ГӀойтӀара ма вогӀу. ГӀойтӀара ма вогӀу, гӀаддайча гӀойтӀара ма вогӀу. ХӀара Муса дона, шуна ма хаьара. Дика а волуш, яздар волу ву, сакхт кхунна тӀетоха, шу специалисташ ду, кхин хӀара дукха везаре хӀокхуьнан яздина хӀуманаш хазахетар бен кхин сакхийта. Анализ дан, кхин хӀума дац, Муса ша дика кӀант ву, Дала аьтто бойла, хуьлда, шу доттагӀий массеран а хӀокхуьнан накъостий, ялар, Муса, иштта валий. кегий дазлица дешар дара. 6, 7 шераш долуш, иштта пхи цхьаьна деш, цхьаьна группехь. Муса чӀогӀа оьздангалла, эхь хеташ, цхьа дика кӀант вара, тхан группехь къаьстина. Цул хӀара цхьаболчу божаберел жима а вара, тӀаккха группехь доьшуш долу тхан хӀинца санна йоцуш цхьа хьалха, хӀинца дукха кхин даш чӀогӀа дукха ца яц, цхьа делахь тхан юкъаметтигаш кхечдийр кепара яра кхетахь. Цо хӀинца тахана забарш даже аьлча, цхьа гӀеххьа тамашийна хӀетта йисира со, Жанна, Раиса ши доттагӀа яра, иштта аьлла, забар йира Мусас. ХӀетахь тхойш действительно группехь яра, хӀокхара цкъа а цхьа иштта нехан йоӀ яра аьлла, тӀе ца воцуш, тхан вежарий санна бара тхоьцурш берриг. Тхо тӀехь общежитие Ӏаш дацара тхойшиъ, ну, тӀехь дисина хӀума хилча а, нагахь санна хьедина хӀума хилча а, Мусас яхара цкъа а дӀа тесна ца дуьтуш, дӀадуьйцура, дӀа а кхачадойра, тхо Ӏаш долчу метте дӀа а кхачош иштта. Со хӀун ала гӀерта, хӀара иштта оьздангалла дика кӀант вара, тхан группехь дерриге бераш дара иштта. Ну, делахь а, хӀинца тахана Абузар хӀокхунна корта даллех иштта анализ йиш кхечунна, иштта ойла йиш Ӏара со, яздархочо шен ойла, дог, шен бух шега хьаьжжина, шен сине хьаьжжина цо язйеш йолу хӀума а хир ю. Цо далийна дешнаш, букъ тохар, букъ берзор, кхидерг, Муса язйина йолчу дийцарш тӀехь дерг а, Муса дог-ойлане хьаьжжина, и хьал кхиаре хьаьжжина, и цуьнан бухе хьаьжжина, цо яздеш дерг хир ду, цо дешнаш хийцадарх, и дешнаш, кхин дешнаш отредактировать дина, кхин дешнаш юкъадалорх делахь, шен дог-ойлане хьаьжжина бен дало йиш яц. Цундела суна Муса тахана цкъа делахь, доккха дозалла а хета, сой Мусаца дешар кхо цхьаьна ала сан иштта таро йолуш. Цул тӀаьхьа, хӀинца тӀаьхьа йогӀу йолчу ханна, Муса, Дала хьан кхиамаш совбахийла, Дала хьан корматалла а, массо а ахь беш болчу балха тӀехь хьан сов яккхийла. ТӀаккха хан мел ели, цуьнца цхьаьна оха теша аьлла, ала сан дозалла мелла а чӀогӀа ду хӀинца. Цхьацца къамел деш, шозза кхуза суна евзина цхьа къайле ю. И Нобель совгӀат хьахийначу хенахь, Ахмадовс хьаэцча валла тӀаьхьа 7 шо далийтина бен, цунна тӀекховдар волуш вац ша. И хӀун дара хьан? Кхетор дарий хьан? ДӀадийца дон. ДӀадийца дон. ХӀара Муса, ас ма-аллара, цхьана котам тӀе ло вевзина вара суна. Цхьа яйла чӀогӀа тӀе ло вевзина вара суна. Со чӀогӀа лархӀам болуш стаг ву, жимачуьнга, воккхачуьнга. Хьуна ала хӀума ду сан оцу хаттарехь. И Нобель преми оха дуьйцу дуккха яра. Мусас ша хьала охьа, уггар хьалха институт ира. Юха хьан похӀма дуй дац, кхуза хоьттуш дацара цхьаьнгге. Юха ас элира, хӀара Муса мелла а оцу йозанна тӀе сол хьалха кхевдина ву хӀара. Вайн баккхийчу наха олуш хезний хьуна, воккха стаг лар, цунна бусурба де хьалха бевзина аьлла. Жима бер лар, къинош дац аьлла. Оцу йозанца сайн болу лерам буй? Цунах хӀокхунна йоза хьалха девзина суначул аьлла. Кхунна и совгӀат хьалха эцар магийра ас. Юха кхо иза эцча, кхунна йолу аура юй, ажиотаж. Иза 7 шарахь яхлойла хьан аьлла. Ас сразу хьаэцча, дӀаялар кхуьйсуш. И хӀума дира. Юха веана охьакхечира хьо, СаӀди кӀотара. Охьакхаьчча, иштта тхан барт хила хьуна аьлча, ахьа элира, иза ма хӀун яхьа дина, говраш хьокхуш хьалха долу хӀума дац. СовгӀат шена деллачу хьаэца деза, ша уггар хьалха эца деза. Ларам боцуш тхуна юкъа веара хьо. Хеша, хӀинца ма ларам хила тхоьца, тхан хе, цхьа шераш дӀадевлла нах дара тхо. Муса, хӀара ферза аьлла дийцар дуй? Дукха. Аса ша деш дешна аьлла, яхьар яц дийцарш, повесть делахь, дика дешна ас, Муса, яздина. И царах суна цхьа особенность, специфики, иштта ала мегар ду. ХӀокхуьнан и ХӀара вай чохь артист элира, и психологи ю я. Цхьа кийрара хьадеш къамел, и внутренний монолог олу оьшу цунах. Оцуьнан и форма ю кху дукха лелаш. Оцу терзи и коьрта, и турпалхочо, и воккха стаг. Шен и дахар луьсташ юха, оцу шен доьзалехь хилла юкъаметтиг, цо дуьйцуш хила дезарг, дерг дуй цуьнан, оцу дахарехь нисделларг ду. Соьга хаьттича, хӀара яздархо вуй, цо шена хетарехь, хила ма-деззара, ткъа дерг хила йиш ерг аьлла, хьуна хьайна и цхьа ойланаш яра хьан аьлла хетара суна. Делахь хӀинца ахь, хьайна дагахь хӀиттош йолу и юкъаметтигаш юй доьзалехь, вайн хьалха хилларш, вайна хаьа и хӀара этнографический белхаш тӀехь вай дешна. Делахь хӀара зама хийцало, адамаш хийцало, и хийцалуш вуй оцу доьзалехь йолу юкъаметтигаш. Церан доза дуй мича кхаччалц аьлла хета хьуна оцу хийцале. И терз зударш чӀогӀа дезар доцуш дийцина ду. Мехкашна, зударшна. Масала, тӀаьхьа шен уггар дика хетачу произведени ю бара. Ас и дийцар хӀун яздина хьуна аьлча, вайнех цхьа ложный кхетам бу, цхьа харц кхетам бу. Зуда зуда ю, къонах къонах ву аьлла. Суна и зуда къонахчул еза хета, масала. И зуда зуда ца хилча, къонахчо къонах хила йиш яц. Хьо мел дика къонах велахь, хьан хьайн зудчо хьо къонах ца вахь, хьо къонах хир вац. ХӀунда аьлча и чоь зудчо латтош ю, хьан сий зудчо латтош ду. Юха цундела соьга цхьаммо ма хаьттина, и ас тӀехь долу хӀума хьан доьзалехь долуш дуй аьлла, ну, именно сан семьяхь долуш дуй аьлла. Ма, иштта хьан зуда вон йолуш, иштта баха йолуш ву боху ду соьга бохург. Суна хӀун хета хьуна аьлча, цхьана ден-ненан хьалха а кхиъна, цхьа дика нохчийн да-нана долуш йолу саг боху, зуда йоӀ боху ду кхуза. ЙоӀ шена хӀусамнане безам а хилла, ойла а хилла, цхьа рицкъ хилла, зуда дӀайигча, и зуда цхьа гуттар цхьа Дала тоьхна вон ца хилча, боху хьуна аьлча, цхьа жӀаьла санна тӀе а кхетта, нахала леташ ца хилча, къонахчун чекхъяккха езар аьлла хета суна сайга хаьттича. Суна цхьа хӀума хета, зуда йитар дуй, масала, цуьнан бер делахь даца, суна иза дуьне дохуш санна хӀума а хета. Масала, аша ойла йича хӀунда аша хала кхиа а йина, ва цхьа хьекъал а, цхьа кхетам а белла, Ӏалаш а йина. Цуьнан дош ца аьлла хеташ, цуьнан юххе стаг тухуш, ойла хуьйтуш, ва юххе йиш йоккхуш, кхин йоккхуш, хьан алина стаг дӀа а йина, цхьа ши-кхо бутт баьлча, йита аьлла, хьан яххича, стагана дан хӀума дац, стаг вен йиш яц, цуьнан тӀе хеча а кхеча, цуьнан дов дан йиш яц. Ну, цул йоккха гӀело яц дена аьлла хета суна. Дена а, вешина а. Оцу хӀуманна цхьа канонаш хила езара, хьалха уьш хила, хила, хилла. А хӀинца иза дан а дац. Цунна балийна, оццунна, цунна гӀайгӀана яздина дара ас дийцар. Аса зударшна яздина дац, аса боьрша нахана яздина дара. Зуда лелаяхьара, зуда чекхъяхьара, зуда Ӏалаш яхьара. Иза зудчун вон хӀуманаш мел дика делахь а, цуьнан да дика хила там бара, нана дика хила там бара, ваша дика хила там бара, я цуьнан дай дика хила там бара, аьлла, цунах яздина ду аса. Суна иштта хета а хета хӀинца. А зуда цхьаверг иштта, цхьа бӀаьстенца а ца ялош, масала, бӀаьстенца боху хьуна аьлча цхьа ойла акха яьлча хенахь а ца ялош. Самукъадаьлла. ХӀаъ. Юьйрий яьлча. Уьш ойла жим меллачу хенахь аьлча хӀун ду хьуна? Цхьа буьйса а ди хуьлийла хуучу хенахь яьлча бакъ дара аьлла хета суна. Вообще жима стаг. Вай олу хьалха берриг чу кхаьчна зуда ялош хилла, иза бакъ дац. Делахь дац, иза бакъ. Берриг чу кхаьчна зуда ялош ца хилла. ХӀинца тхан дас баха, олу, кхечара а олу. Зуда яло кхаьчча къонах 40 шо кхаьчна лар олу. Зуда яло кхаьчча. Кхаьчча боху хьуна аьлча. Ша хӀун лела деза ховш боху. Къамет. Юха и зуда ялочу хенахь, хӀунда там мах олуш хӀума дуй вайн цхьа? Иза иштта вайн ма хеташ, атта деш ца хилла. И там мах бечу хенахь, пхийтта урдам буьллур олу. Ас селхана хиттина ас, Сайди. И хӀун дара пхийтта урдам буьллур боху? Нагахь санна и зуда юьту, цуьнан бехк белахь, бацахь, и йигначу дас, и йоӀ дӀайигна нах буй, цара цунна тӀехь пхийтта хьабайта безаш хилла. Там мах бечу хенахь, хӀунда йоӀ, сан йоӀ ма яхний, соьга хотту, ахь хӀун тайпа бакъо ло? Ас пхийтта урдам буьллу олу ас. ЙоӀ самайла дӀаяхана. Юха цул тӀаьхьа соьга дош доккхий, дӀа а гӀой, и кӀант волчу дега хьанех бахьар пурба делли, пхи-итт урдана биллина олу. Кхетий? ТӀаккха йоӀ йолчу наха, кӀант волчу наха тӀеоьцуш ду. Оха тӀе а ийци хьанех биллина пхи-итт. Цул тӀаьхьа йоӀ йийта дӀаяхна-кх, масала. Бахьанаш хахой, тӀеэцна оцу кӀентан дас пхи-итт тӀеэцна, пхи-итт йоӀ зудчунна тӀаьхьа дӀабахьуьйтуш хуьлу. Царна баьлла сингаттам. А вай наха хӀунда ца, юкъа нах бахка бан хӀара чу Ӏийта. ХӀара чохь Ӏийна, домохозяйка хилар, кхунна баккха оццул ахча догӀу боху цхьа, цхьа базар дуьллур дийр ду-кх цига. Всё нормально было, массо а машина, шен рамка чу хилла. И сингаттам яздинера ас. Просто боьхачу наха, зударшна яздина дац. Йохо, зударшца цхьа яхь хилар суна, оцу хӀума а хета. Яхь хилар бохург, шен зудчуьнца яхь хилар бара. Къийса хилар ду цхьа, кӀезиг хӀумаш лехьа. Суна цул оза хеташ хӀума дац. Айса вообще цхьа жимма а гӀалат со мац, сан гӀалат цхьа доьзал болуш ву. Цхьа ларам санна сайгара цхьа дош даьлча, со дохко велина, со аьлла дохко велина со боху. Аьлла, ца олу, сайна ца вас вай, да. Тан хьекъале хьажа, хӀума ву эла хьуна, ас цуьнан сайна ца хорам хуьлу со. Боху, бакъалла. Юха сайна цхьа суна ца лууш а яхарча, цуьнан цхьа масане хуьлучуьра араяьлла хуьлу. Тахана хӀунда со кхуза охьа вагош, охьа тӀе хуьлу, со Ӏуьйранна тезета хьаьжа. Оцу зудчуьнга чу Ӏелахьа аьлла. Со юха вайн вешо, охьа веана. Иза и бераш, иза яьлла цхьа экстрасенс, экстра хӀун аьлла цхьа а тӀе яхана. Юха кхин тӀе юха хӀума йиш йоцуш хьавеана. Со ма ву, ахь галстук ца яьккхича, цец. Галстук а йихкина вац, скалица. Дела, ма яхана кхуза. Хьо чу вахча, шуна ас, со, ховш вац. Со иштта ваха везаш вара, гой, хьан яха, иштта висионс. Иза аьлла, михиза хӀума а дац ас. ХӀаьта аьлла догӀехь. Ма суна оза хетара, аьлла. Иштта и хӀуманна яздина хаза дийцар тӀаьхьа. Шовзткъа шо аьлла, цхьа хӀума къа дера, цхьа дагам ца дена хьуна? Шовзткъа дага хӀума доцуш вац. Гуттар дага хӀума доцуш. Яра иштта хаттар хӀума луш, хӀинца дош лур ду вай. Поэт, журналист Ахмат Муса шен дош лур хаттар ду, баллара. Муса кхоллараллех сайна хетарг эр дац ас. ХӀунда аьлча литература йойуш болу нах буй, уьш болчу метте со кхаьчча даима оцу литературех лаьцна дуьйцуш долу хӀума дуй, оцунна юкъавахийтарх ларвелла со, со ларвалар бахьана, кхузара дуьйцур ду. Язъян волавелла аьлла цхьа хан йолчу хенахь, редакце язйина хӀума яхьаш веача, цхьа хоттуш Ӏедал дара, хьалха балха мичахь вуй, доьшуш мичахь вуй олий. ТӀаккха и дӀадийцинчул тӀаьхьа, масала, Докка а, со а тхо физматехь дешна ду. И яьккхинчу, дӀаваккхахьара, физика, математика, литературица дерг хӀун хир дара олий хьалха. Цхьа иштта цхьа отношение хуьлура хьалха, тӀаккха и язйинарг дика юй, вон юй олий ца хьош, цул хьалха и важа отношение йолура. Цундела хӀетахь дуьйна цхьа, суна лаахь, ца лаахь, цхьа дисина ду, цхьа халахеташ, литература йойучу нахана юкъахь цунах лаьцна дийцина. Иза Мусах лаьцна хӀокху чохь вайна массарна войза и. Цо язйинарг ешна болчу нахана, суна хетарехь, ешначунна бен вовзар вац и. Цо бина болу болх буй, цуьнан мах а ду, ешначунна бен хуур дац. Амма кхидӀа цуьнан произведенеш ца йойуш болчу нахана юкъахь церан, масала, дийца, хӀун хир дара те, кхидӀа болчу нахана вовзий те аьлла, оцу хӀуманна ойла йича, цхьа масал санна цхьа хӀума далара суна кхузахь. Хьалха, жима волчу хенахь, хӀинцачул жима волчу хенахь, иштта цхьа Ӏедал дан, хьо республике цӀа веанчу хенахь, каникулаш веанчу хенахь, иштта керла араяьлла вуй те олий, хьажа а хьожий, йоьшуш, тӀаккха хьайна дика хеттарг накъосташна еша, йовзийта дӀа а хилла, тӀаккха уьш цӀахь а йоьшуш хилар, тӀаккха доьзалехь уггар жиманиг хиларе терра, деца-ненаца Ӏаш хиларе терра, уьш баккхий хиларе терра, царна а йоьшура ас. ТӀаккха иштта оцу хӀуманашна юкъахь ас дешна цхьа дийцар дара, наггахь сайн сагатделча бохуш ду, Мусан дийцар. Кест-кеста Чу баккхий нах гулбелча, шен хенахь нах чу гулбелча дас: «Хьаэцал, кӀант, дешал и дийцар», олий цхьа. Цара цхьа дика цхьа тӀеэцна дийцар дара иза цхьа. Суна хетара, царна я хӀара вовза а ца вовзара, мила ву ца хаьа. Делахь яздина долу, дина долу хӀума, бина болу болх, оцуьнан мах хадо. Баккхийчара и мах, хӀинцале цхьаболу баккхийнаш санна боцуш, и билггал и мах хадо хууш хилар дуй, и коьрта ду аьлла хета суна цигахь. Дуккха хӀуманаш ду оцу баккхийчу нахе хьаэцна долу хӀуманаш дуй, уьш, масала, тхай чохь лелла долу хӀуманаш, оцу баккхийчара дуьйцуш хезна долу хӀуманаш, Муса и дийцарш яздина. Цуьнан и дийцарш доьшуш цу тӀехь карладийлина суна. Иштта и дара сан цу тӀехь. КхидӀа тӀе йолчу хенахь, шен повестан тема хилла, юха кхана а селхана санна и Муса хир вуй хаьа суна. И билггал долуш ду. Оцу шен кхолларалла тӀехь. Ас дийцина дийцар сара и, ас дийцар доьшучу хенахь, и хьех чекхдолий, ас даге кхаьчча шен даго дегӀе зуздоуьйтуш, цу охьадиллина дош кехатехь, цу оццул адаман кхолам аьлла кхолам бац цхьа. ДегӀе зуздоуьйтуш хилча, цунна дог муха хила деза, цунна яздеш а, оцу кехатехь, и шайн низамехь охьадуьллуш долу дош яздеш верг муха хила деза, цунна дог муха хила деза, ас хила ойла а йина. Муса вон яздархо ву боху сан аьттехьа а дац, сан цуьнан яздар, цуьнан стиль муха хетара аьлча, Адамиров Абузар ву, ца вайша, цхьа а вац. Оцунна мотт, цо хьабуьйцуш болу мотт, стиль изложения и сайн гергара хета дера, веза велла а хаац. Ас боху, веза а велла, бакъдерг аьлча, еша а йоьш. МаьӀне, масийтта ойла хьовзийта, хӀунда аьлча, еш валле, хьан дог вай. Дийца, оргир шун сан дош ма, короче, дийца ца. Иштта ду. Муса, Ӏайван? Ой, ба. Лично дика ву аьлла, оцу кхолларалла олуш, яздинчу хӀуманех, цо лелочунна лаьцна, кӀезиг эр ду. Вот Шерифа элира цхьа, суна иштта ала дагахь долу цхьа говза дика элира цо. Вот вайн тӀехь лаьттина вот Ӏедало билггал лаахь а, ца лаахь а, рамкаш а тоьхна, цӀе тоьхна положение дара, социалистический реализм боху. И социалистический реализмехь яздина йоцу хӀума араяла йиш йоцуш, еша йиш йоцуш. Ишколехь хьоьхучу бахьанехь кхин ца хилахь, цо социалистический реализм боху вуй хаьара, муха хила деза хаьара. И вай литературехь боху лаьцна йолуш яра, и ца хилча-м йолу хир яцара. И йолуш яхь, цу юкъара, цу тӀехь кхин гуча а ца волуш даржехь, Абузар Айдамиров ца хьекъалехь, цхьа цхьа поколение кхиира, цхьа чкъор кхиира. Суна хӀунда хаьа хьуна аьлча, иштта цу хенахь, книга хӀума йоьшуш хенахь, цуьнан кхетам болочу хенахь хӀинца. Кху чохь элира нохчийн маттахь Ӏамуза нах бу. Ӏамуза нах дина суна дукха нохчийн мотт еша цхьацца нах бахьанаш гӀалахь деш, Казахстане цӀа бахка. И элпаш лага дан ца хууш болу нах Ӏама а деш, и книгаш еша дагадогӀу суна. Постоянно. А сан бакъдерг дийцича, Ӏедал дара даима араяьлла, почти шайолу книга еша а еш, кхечахь лерина суна. Литература, критика ян ца лелла со. А суна берал лаьцна чӀогӀа цӀена нохчийн мотт хезна хетахь, хӀинца хаьа суна цӀена хезна хетахь. Дера да воцу воккха, баккхий нах бу, даиман цара хӀуъа къасталуш дуьйцуш. Амма и цӀена нохчийн мотт сайн и цхьа соответствовать цхьа ца дойла цхьа муха вара цхьа. Шаьш цхьа хьан буьйцуш болу нохчийн мотт кхузахь хьагӀ дира иза литература тӀехь дукхахдерг, надуманный, цхьа искусственный бара. Суна уггар хьалха гуш даьлларг и Муса суна вевзаш вацара, хӀокхара ма-аллара, со доьшуш арахь лелла ву. Шо цкъа ара мел даьлла, «Орга» журнал, ара мел йолу книга, тӀаккха и цхьацца и хӀуманаш еша хаьара суна по филологии, иштта хӀуманаш мел разбирать деш. Уьш эс дӀавахча, а чӀорх аьлла, иштта доцу тоьхна. Хьуна цхьа билггал дехьаваьлла хууш долу цхьа номер хьуна цхьа тӀаьххьара муха го, цхьа хьуна цхьа чӀарх хаьа, ясно. И цӀена нохчийн мотт гуш болу, и цӀена социалистический реализман дера хьан цхьа отношение йоцуш дийцарш Бексултанов Мусас вара ясно дийцина дуьхьа. Хетахь хилла йиш я, основном современникех лаьцна, современникех бохург ду сайн кегийчу берех, таханлерчу дахарх лаьцна дара уьш. А цул тӀаьхьа арадовла долу важа дийцарш хӀинца тӀаьхьалера серия книга юкъадахаза долу. Уьш аса шадерш дешна а ду. Уьш действительно чӀогӀа дийцарш ду. Шен бакъволу кӀорге а йолуш, шен цхьа ара хӀума уже хаа а хууш, ала дан а долуш стаг аьлла долу. Суна оцу Бексултанов Мусас диллина дакъа муха хета хьуна аьлча, цунна шена хаахь а, ца хаахь а, и цуьнан шен гӀуллакх ду, суна цуьнан дагахь дерг а ца хаьа, цу тӀехь и дӀадеш, цу тӀебеш болу Ӏадда хета суна иштта. ХӀора яздар волчо цхьа Ӏадда боккху адамашна тӀехь. Суна цхьа хӀума хета оцу цуьнан дийцар тӀехь терза тӀехь ву Индарби Мовла бохуш цхьа стаг вуьйцуш цо. Масал далош. Ша кхин цхьа а тӀаьхьа дуьсуш боьрша бер а доцуш, къанвелла, вала герга вахча цхьа хьайна чӀогӀа къона а волуш, аренаш а лелина волу стеган тӀаьхьа юьсуш цхьа жима йоӀ ю цуьнан. И йоӀ тӀаьхьа а хӀоттийна, мохь бетташ лелара аьлла ду-кх цуьнан Индарби Мовла. И ша хьаьнга вуьтур яра те, иза хьанах тешна вуьтур яра те, и чекхйоккхуш волу стаг мила хир вара те шена бохуш. Цхьацца мо тӀекхаьчча, мила ву со аьлла цо хаьттича, хьо дера ву чӀогӀа къона стаг лело, хьенех ву хьо аьлла, дӀавоьдуш хиллера боху, вац со, и вац, хьуна вевзарг вац со. ТӀаьхьара а цхьана хьекъал долчу стагана тӀекхаьчча, хьо дера ву, хӀара бобер тӀаьхьа а хӀоттийна, хӀара хьанах тешаш дара ца хууш, приблизительно боху аса. Иштта лелаш волу стаг ву хьо аьлча. Эхь, доӀан жоп дера стаг санна декъалвина ша аьлла, цуьнан кӀанте йоӀ а гӀертина. Иштта дӀаваханера боху и, иштта дукха тӀехь дийцар тӀехь. Тахана кхо деш долу и тӀеӀаткъам, кхо тахана деш долу гӀуллакх иштта хета суна, к примеру, тахана Муса, оха нохчийн халкъана хьалха а ваьлла, шена гуш долу бакъдерг делахь, цӀена хӀума ду-кх и, сирла хӀума ду-кх и, муха делахь, вай кхин цуьнан цӀе а ца хаьа. И бакъдерг дӀакхийдош, къонаш кхойкхуш, мохь бетташ стаг хета суна Муса. И мохь бетта бан боху даим, хила-хила и мохь бетташ нах ара а бой. Илланча хуьлу иза, дешан говза стаг хуьлу Муса санна, я къонах стаг хуьлу ка йолуш. И муха велахь, суна Мусас нохчийн халкъана и деза дош дара, деза дош дара, диниг и гӀуллакх хета. И дийца хьекъал а хилла цуьнан, хьуьнар а хилла цуьнан. И дара, и дийца корам ца лела стаг ву всё равно. Охьа а хиъна, цхьа система придумать а йина, и наполнить ян гӀерташ хӀуманаш лелина а вац Муса. Суна хӀун дагадогӀу аьлча, цхьа рассказ еш аса, бакъдерг дийца суна, дуй дика хан йолуш дага а ца догӀу, цхьа цу хенахь цӀе йолуш поэт хилла, Совет Ӏедал даккха долийча царна реза воцуш, оцу революцина реза воцуш, белое движение олуш йолчара дӀа а кхетта, лелаш, нахана а, шена а ша дика поэт ву моьттуш. Оцу ша хьалха волу белая армина юкъахь чӀогӀа лелийна йолу стаг хилла, высший генералитет юкъахь цара даим чӀогӀа леррина лелош. Юха дӀа тӀаьххьара эша герга бахана а болуш иштта долуш лелачу хенахь, оцу Есенина цхьа стихотворени карийна боху. И стихотворени карийча, и стихотворени еша а ешна, эхь аьлла боху, аса мел лелинарг жизни эрна лелина хилла-кх. Со охӀла воцу хӀума лелина хилла-кх аса аьлла. Дукха чӀогӀа къа ду боху стагана ша охӀла волу, Дала шена елла йолу корматалла зе яр чӀогӀа къа ду боху. Ша воцург ша ву моттийта гӀерташ, я ша шена хеташ, нах лебан гӀерташ, ша леха гӀерташ волу стаг чӀогӀа дакъазаваьлла ву ца хета. И шен корматалла шена Дала ма-яллара дукха чӀогӀа хьекъалца ма-ярра нахана охьа а юьллуш иштта. Цхьа Дала шена дика дина стаг хета суна Муса. Я цуьнан влияние оцу нохчийн халкъа тӀехь чӀогӀа дукха доккха маьӀне долуш, йоккха тӀаьхье хир йолуш, беркате хета суна. Тахана долчу хьолах ойла йича, схьа хетало суна вообще дела. И масала, Абузар Айдамировс, тхо Дом печати иштта гулделла долуш, и хӀума хьахийча, цхьана накъостал дела, яхьан книгаш иза еша а йоьшуш, армехь волуш кхаьчча шен книга. Дукха чӀогӀа лелхар къурш долу чӀогӀа ешаш, ешна ша аьлла, дела, цхьа шена. Тахана долчу хьоле ойла йича, цкъа ойла хуьлу шен хьаьжча, тахана долчу хьоле хьаьжча. Дела, язъе оьшуш хилийта те вара хета шена. Эло тӀамза, аьлла долу. ТӀам-тӀам ойла, Дела, мел чӀогӀа дика хӀума язйича, дийцича, лелийча, цхьана маьӀне дуй те? Юха ойла йича, Дела, таханчул а хала керташ, боккха бохамаш кхин а хӀитта ма хӀиттина нахана всё равно. Уьш лалайна, хьан лайна уьш схьаяккха? И хьалайна уьш муха баьхна, адам стен кӀелхьара баьхна? Шена Дала делла корматалла, бакъдерг, мухха и делахь шена хьаделла и хьархо велахь бен дац иза. Дог тӀедиллина, и тӀедерзина, и дан лелош, и хьуьнар долуш волу стаг суна. Цунера дош хета, цунера маьӀне хета, цунера цкъа а довр дац аьлла хета суна. Суна даима дагадогӀу, тхо долчохь баккхий зударша наха дийцина. И Димара Ӏумар дуьххьара и цхьа кад бар боху, бохам тӀехь оьллина, юьртахь, Сибре олу вай, тӀебаьхкина хенахь. Иштта йиш йоккхур ю боху аьлла, и юкъа дукха хан ялале, дукха адам деара бахара оцу кадахь оцу, шайра оцу, цхьа город ю и хӀинца, Газалкент олуш ю и хӀинца, Узбекистан олуш ю, оцу юкъахь. Цхьаъ бу бахара, цхьана бохам буьххье оьллина бахара кад. Дукха хан яц бахара цига оьллина. И Димара Ӏумарс онда локхур бу боху аьлла, дукха адам деара бахара цига. Гонахь мел ду адам хьадина меттиг кӀел. ДӀа а оьттина, ладоьгӀуш. Цо и, оцу пондарца илли аьлча, и йиш лекхча, йиш йоккхуш. Воккха а, жима а, зуда а, стаг башха йоцуш, боьлхур бахара нах. Иштта цхьа и са лардеш, халкъ са лардеш хьабаьхкина тахана, и са лардар тӀехь ду вайна, доцурш ду а ца муьлхий, вовшийн хьаьхна иштта ца лелош. И шен корматалла йолчу вара. Дала делла ду-кх и массо а хӀоранна шен стагана. Оцунах воха а ца вогӀуш, сих а ца луш. Цхьа кӀезиг хӀуманаш ду-кх уьш, всё равно дац бахьа, массо а охьа а тӀе гӀо цунна. Ахчано а, доцчу хӀуманаша а, тӀелхаша а, цӀеноша а. Оцу хӀуманна тӀаьхьа а ваьлла, и шена Дала делла долу и адаман и дика дӀакховдо, и дӀа ца кховдуш, и дитина долу дакъа дер ваьлла, цунна мила велахь а. Дала оцу хӀуманна тӀаьхьа ца верзуш, массара а шена делла корматаллица, шена делла хьекъалица, шена делла дагца, и цӀена ойла а, хӀума а дӀакховдо Дала, оцу Мусана санна, ницкъ лар кхечарна Дала аьтту бойла массеран иштта. Бераш тӀе нана дӀаяхча а туьйсуш. Цхьана бохам даьлча цигахь даима а хуьлуш, и санна йолу зуда дӀаяьлча, къонахий а боьлхуш хилла йолу зуда. И санна болу зударий хӀокху заманахь бу аьлла хетий хьуна? ХӀинца болу зударий буй, хӀинца къона болу зударий и санна берш бу аьлла хетий хьуна? Я баккъа. Хьуна бакъдерг ала дезаш ву со цигахь. Суна хӀинца болчу зударех дӀабевллачу зударшна юкъахь йоккха башхалла ю. Суна зударий хӀетахь санна, хӀетахь вайн дай хилла зударий санна вайн, денаной, ненаной санна, бисина аьлла хета массо а зударий. Ткъа боьрша нах дикка галбевлла аьлла хета. Мехкаш хазахета аьлла ца бара, вайла Ӏаш ву. Суна боьрша нах бен а бу. Цхьа жӀаьлеца санна, цхьа зударий дӀалиш, хьалиш, боьрша нах дукха бу чӀогӀа. Иза, и боьрша нах, оцу зударшца лелла беза некъ царна хайча, и зударий чӀогӀа дика. И некъ ца харо, дукха-дукха галдаьккхина. И зуда цкъа, зудчун сий дан кӀордо ца дийра стагана, зуда лара кӀордо ца дийра. И зуда шена иза хьалха ялош, езаш ма-хиллара, иза хетийта кӀордо ца дийра. ТӀаккха мел вуй йолу зуда дика хилира аьлла хета. Оцу вайн боьрша нехан цхьацца собар ца хилар, я кхетам ца хилар, я шайн дайшкара масалш эца ца харо, талха бу аьлла хета суна зударий, зударий. Ну, вай кхиъна ду-кх иза, цуьнан маьӀна хӀун хуьлу. Массо а хенахь оцу хьал доккхуш, и вониг охьатаӀош. Ну, и дӀахьош болу некъ буй, цуьнан и герз дуй, и дӀахӀоттош. Массо а хенахь дикаца берш, харцаца берш. Иштта, оьзда болуш. И хӀинца, и соцреализма, и добавдин тӀехь, и Запад юй, вот эта система. Уничтожала соцреализм. А хӀинца, ну, тот смысл, который был в этом соцреализме, у меня как вот параллельно, вот капиталистический реализм, который мы сегодня смотрим по телевидению, по радио, финал, а суна бехк ма бу, что я на русский перехожу, потому что я и на этом мыслю. Финал всех этих сочинений бывших всегда тоже побеждает добро. Но оно всегда побеждает методом. Чаш, чаш, паш, паш, бохуш, ловши. ТӀаккха оцу телевизор чохь, радио чохь, я оцу дӀахӀоьттинчу меттигехь, вай хӀинца, вай хьуна, вай бусулба динехь, нагахь санна настоящий бусулба динца, тӀе а лаьцна, вай дӀадолахь, цхьаьллиг цхьана адаман вас йиш яц. Цхьаьллиг цхьана адамана йиш яц вай. Тем более садаккха йиш яц. Оцу телевизор чохь а, радио чохь а и кинош гойтуш болу нах буй, оцеран хӀун яр ду те, оцеран дӀахьош яр, мичахь кхаччалц ду те? Дела, ас суна цхьа фильм ужасов олуш цхьа фильм. Кукла бо яр ца хаьа суна, кукла яр ца хаьа суна. Фильм ужас яр суна, гина ца гина ца хаьа суна. Дела, и кукла ду, оцу цхьана йоӀ яр, цу тӀекхетта вевлча. Цуьнга хьажа ца велла, телевизор дӀа ма яьккхина ас. ХӀунда аьлча суна чӀогӀа, со чӀогӀа ца хьажа цу кинош. Со кхера цаьрга, бакъалла. Суна сан гӀенах дуьхьал герга кхера со. Со чӀогӀа, со бер хенахь санна, со наб ши бӀаьрг тӀекъовлла дӀавинчу, сан хиларш гӀенаш го хуьлу хӀинца. Постоянно и гӀенаш цкъа тӀаьхьа долуш дац. И обязательно со кхийру-кх цу кино, иза обязательно юха суна гӀенах ган еза шу. Суна чӀогӀа къаьхьа ву-кх и кинош гайтар ду. Со кхоьру-кх царех. Цуьнан йист ца хууш, марла хӀинца та-та-та, бо, оцу тоьпаш еттина ас кинош чу. И дацара. Суна и соцреализм хӀумаш духкуш. Цхьа йолчу кинош ю, цхьа оьгӀаздеш кинош, дерриг 16 лет, хӀунда аьлча, мина, цхьаъ бер ца догӀуьйту. ОьгӀаз кино телевизор чу ца гойту. Гойтури? Иза вара хӀинца доцуш хӀума дац. Со кхера со. А АбдулгӀанис йийцина соцреализм, иза хьал классовая система, цо йийцина. Это было писанины в музыке, там, в живописи. Это шун боху разный вопрос, ну. Суна цуьнан доза мичахь ца хаьа, но вон хӀума ду, инзар хӀума ду. Ас хьалха ма аьллара, вай хилла йолу СССР ю, иза санна литературой, искусствой лоруш пачхьалкх цкъа а хилла яц. ХӀунда аьлча Баьхна бехк баккха хьаьжча, муха, кхолладелла муха, карта кушо хетар. Иштта хӀунда баккха ахь дахар бехк ма баккха, более грубо аьлча. Хьайн оццул дешарчу дахар. Хьан турпалхошка дахар мел вон делахь, мел дика делахь, дезар, хьуна дезар ду берш. Ва айхьа тахана эла, дахар деза суна. Амма эххар оцу дийцар тӀехь дахар бехк боккху. Цунах кхетар хьоьга. Аса ца деш, ца хилча, ца халон дийцар ду. Деш кхуча. Ца ит, я ца хила мега. Сюжет, ца сюжет я хуьлуш, ца сумлуш да, ца адда. Ца халон дийцар ду. Ас бехк баккхар дац, иза хӀун ду хьуна аьлча, сайна аса дӀа аьлла. Я дуьне, я дахар, я дуьне дезар, я мехкан безар, хьан са иштта атта лаьтташ, я дегӀачарах къинхетар, я иштта хӀума кхоьллина тӀехь бу, цунах ца йолу гӀайгӀа юха сан ца. Баркалла, дика жоп делира. ХӀинца башхалла ю аьлла, хьан гуттар а хьан юкъа доккху, хьан хӀун ду хьан? Хьан хьайн амал башхалла. Мехкара безар. И гӀаго элира, дӀавуьжуш аса хилла, ма гӀатталаш. И вайн юкъахь буй хьуна набар? Кху юкъахь буй ва? Кху чохь маса йоӀ ю, ца хаьа суна. Шозза совнах Шозза совнах гуш ем ба. Шозза совнах. ХӀинца Жунид. Жунид. Вай кандидат экономических наук ву, знаток и любитель нашей литературы. Зачем уточнить, религиозной философии, истории греческой философии йохуш йолу. Официально бохуш, книжка, цӀе хилчи антинародный ю. Антинародный. Антинародный бохуш, халкъана дуьхьал мосхен хир яц. Ну, вайн гойтуш мосхен хилла бохуш. ТӀаьхьа 2000 сов шо хьалха, шо ме хир яц. Цо хьалха мосхен хилла народный философия ю, народная история ю, вот так называемый золотой век человечества. И вот кхуза, Суна кхуза хӀун ала аьлча, кхо момент ю, вац, оцу Мусах лаьцна. Хьалхара момент, мотт ю, привязан шен произведенеш. ШолгӀа момент, содержание, или тӀаьхьа кхоалгӀа момент, цуьнан, муха гӀазкхий жизненной позиции. Вот хьалхара, соьга, даже дахтар ду, Муса. Дахтар ду. Ма дерриг дӀа ца аьлча, дехка ду, сунна ду. А доцца хилча, нийса. Цо ца дуьйцуш хьешаш ю. Соьга оцу тӀехьа цхьана саго, дуккха южу боху, ахьа цуьнан покаяться деза боху. Ахьа лелийначу хӀуманашна. Хьан накъосташа лелийначу хӀуманашна, вот пединституте, тӀаьхьа аьлча дина волу. Тогаьчунна, вот пединституте цига, эбре кхача дина а бахьа чунна, ца волуш, ца сон волуш наха. ШолгӀа, сан накъост ву, оцуьнан цӀе йоккху, доттагӀа ву. Масала, суна дуьхьал доьхуш, цхьа хӀума нохчийн маттахь шаьра къамел ца дан, нохчийн мотт муха, иштта бохуш. И аса дийцича, боккъал суна теша а тешна, аса накъост ву, аса вагахь ву, сайна ма ву, аса Ӏалли а, аса боху, аса дохку, аса боху, сайна ма ву, Ӏамийна со лайта нохчийн маттахь къамел дан. Ладийна со масала къамел дан ца хе, вист ца хе. Сайна ма ву, дукха чӀогӀа энтузиазм, ву хьаийци шен. Хьан ву дӀадаха, цхьа кхин яьллаш хе, дӀахьаьжча, сайна ма ву, энтузиазм дӀаелла. Ну, я уж точно, точно, дӀаелла энтузиазм. А сайна ма ву, хӀун ду хилла, хӀун яьлла хьан энтузиазм, аьлча, меца деш, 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 ша хӀара дӀа а дерге, а дегбан бан гуппа. Ас бан дегбан, хьала, ши доттагӀа ма ву. А Муса Бексултанов санна нацӀана вистху. Амма оцу нохчийн маттахь гӀуллакх дан. Суна дӀакхайкхина Муса Ахмадов бохуш. Хила сан ба. Муса Ахмадов, Муса Бексултанов вуьш-вуьш ламай мотт бу. Бу аьлча дӀаяьлла шига а дешнаш дӀадаха аьлча. Нохчий лайта цхьа литература мотт къамел де аьлча, цара тергал ца дай. Вуха а доьхна, а то сайна ма, цхьа муха дина а, тидам цӀена мотт, нохчийн мотт, цӀена боцу мотт. Вот цӀена мотт, иштта яздина литература произведенеш болу цӀена мотт бу, оцу мотт, аз вот бац. Цунна тӀе оцу вагӀа гӀерта. А дуьнен чу ши философи ю, йолуш ю. Цхьана философи ма бах, цхьа философи нохчийн философи ю, вочу философи нохчийн дуьхьал, Далла дуьхьал, нахана дуьхьал философи ю. Нохчийн дуьхьал, Далла дуьхьал философи официальный, оцу ме дӀаяздина ю. Оцу философи хьан цара хаттар ду, муьлха хаттар боццушехь, жимма, цинхетам кхоьттинчхьана. Муьлха новкъа нох веза. Бакъдерг муха хуур дара? Нийса дерг муха? Оцу официальный нохчийн халкъана Далла дуьхьал философи иза бах. Бакъдерг, значит, открытие нужно истину открывать, нужно там учёных узнавать и так далее, и так далее. А нохчийн философи иза бах. Бакъдерг, истину открывать еш яц бах. Истина нужно вспоминать. Истину нужно вспоминать. Покоится мотт буй, мотт чу. Если истина бакъдерг муха хилла, стихиш, иллиш, произведенеш анализировать е, искренне яздина, цига бакъдерг, жизненный идеалаш хьагург ю. ШолгӀа философи, истина. И цундела сайн даг чу Ӏаьржа баха ас хӀинца вахчара чӀогӀа солнаш дела пединституте, ас массарна санна оцу аш дан хьамдер. Со нохчийн мотт бийца ца хаьа бах, суна хаьа. Суна санна цӀена къамел деш, цхьа а ца хаьа, хьанна хаттийша, ша нохчо хилча. Ма дерриг къамел, шен ясли, шен лекци, ца хаьа. Ас баха нохчийн мотт бийца лаьа вай хӀинца республике. Цхьаъ институт яц, цхьаъ университет яц, цӀена нохчийн мотт учитель кечбеш. Университете специальности учитель русского языка и литературы. Оцу пединституте ас должносташ, ас только суна, зулай химина, хьайна шуна, валлай суна, дика ма хи, цхьана. Ас преподавать нохчийн мотт ю. Ас цуьнга ала элира, ас хьуна оцу ала. Со дагадогӀуш. Аш бехке ма яц, армянский поэт. Ас хьуна ешна? Да, Муса, хьуна да, ешна. Хьуна ешна. В качестве посвящения. Хьуна. Да. Массарна еш. Классик. Шу Ӏинда гӀе со хиларх, массарна еш только классика. Шу Ӏинда гӀе со хиларх йоккхъеш. Иштта, Муса, Валера. А стихотворение еш, я имею в виду? Я в жизни всем помог, себе я не помог. Всем впрок мои дары, мне самому не впрок. Прохожий поумнел, усвоив мой урок, а сам безумен я, нерадостный и тот. Всех встречных я поил моим хмельным вином и не пригубил сам в пути моём земном. Для всех я сватом был и крёстным был отцом, хотя мне больше всех всегда был нужен дом. Все доверялись мне, как будто я тайник, доверившись другим, раскаялся я вмиг. Всё в жизни расточив, зачем я не привык выпрашивать любовь, скупясь, как ростовщик. Тамашийна Ӏедало вина яздо хӀума, кхин башха хьайоккху засуга яц. Цхьа хаттар дан лаьара, Муса. Муса, хьан дийцаре, кху чохь цхьана шина хилла лаьара. Башха кхетам бехбалаза, дуьне хӀинца довза долу кегийрий бераший, баккхий хьекъал гулдина, цхьа а муха хьекъал талсам даьлла, баккхий болу нахий, уьш гайтар башха хилла. Тахана хӀума гуш волчу стагана ца гайш яц арена, со кхуза араваьлча, ардамшин берийн суре сагӀа дина. Де дийна мел дела алсам бина вайна баккхий нахе сагӀа дина. Уьш хьуна дина ду, Муса. Со хаттар ду, хӀун ду? Муса, хӀан, дерриге кӀоргачу Ӏин а догӀу, тахана телхина дӀадаьлла хӀара. Аса яздичи, ца яздичи хийцал хӀума дац, делахь нахах дӀатар ца вала. Сайн дош чекхдоккхур ду аса аьлла, яздо ахьа яздеш хӀуманаш. Я кхана хир ю боху долчунах дегайовхо ю хьан. Кхетар? Сатийсам бу хьан. Цхьа 100 шо дац, цхьа хаза йоӀ кхетий, цо деша там бан лаьцна. Хьуна хьайна девзина дуьне университет олу, иштта накъосташ хуьлу. Хьо жехьа лелла волу и лекха вай нохчийн лаьмнаш. Оцу кхаъ хьоссано кхоьллина литература ю. Айхьа деш дерг деза дуйла а хууш, сийлахь дуйла а хууш. Оха дуьнен чохь Дала диллинчу хӀуманашна юкъе. Нагахь санна хьан произведенеш дика ойла кхоллар нехан даг чохь, и хӀума оьшийла а хууш, иза охьа а ца тосуш. ХӀинца хӀара чӀогӀа хала зама ю, хьалха тхан дас олуш хезнера суна, хӀара бузург де лело, алу санна хала ду вай совет заманахь. Кер охьатесча лела ца ло иза, хьалаэцча иштта хала ду кер лело. И бусулба дин хӀинца маьрша даьллера вайн, хӀинца вайн искусство, литература лело хала ду, и алу санна. Делахь и лела а еш вай дӀа ца кхехьа, вай къам ду аьлла, вай юьхькӀам болуш нахана дуьхьал даха йиш яц. Цул тӀаьхьа дийцар яздинчул тӀаьхьа Муса кхечу агӀор вевзира суна кхин амал йолуш, хӀара охьатур аьлла йиш йолуш. Оцу дийнахь пхи-ялх кху встреча а хилла, за первое место лечу хиллера тӀаьххьара встреча. ХӀунда по баллам проиграть дичхьана мегаш, чисто ца дичхьана, хӀара чӀогӀа кӀадвелла вара. Хемингуэй, мексиканец бохуш ду цхьана боксер. И дийцар дагадеара суна. Иштта оцу амало а гойтура Муса ша юьхьарлаьцна Ӏалашо, цу тӀе кхача, хӀара юхаверза ца хилар. ХӀара юхавала а ца ши, и литература марзъярехь, хӀара вай нохчашна хеташ болчу оцу нийсачу галваккхарехь сайн дакъа дуйла а хаьа суна. Юххера кхета а кхета, оцу некъара дӀаваьлча. Те Ахмадову, что наконец он мне помог найти автора рассказа, которого я ищу уже на протяжении многих лет. И к кому бы я ни обращалась, пожалуйста, помогите мне вспомнить автора рассказа, в котором дедушка со своим внуком пытается, хочет, собственно, надеется остановить свадьбу, которая должна проехать по селу. Ваш рассказ был напечатан в газете, по-моему, тогда она ещё называлась «Грозненский рабочий». Настолько он меня взволновал, настолько растрогал, ну, и запал в душу, что я многим нашим студентам училища культуры предлагала его в качестве работы по сценической речи и по дипломной работе по режиссуре, потому что рассказ этот очень здорово всему этому поддаётся. И не может быть, чтобы у этого писателя был всего один рассказ. И вдруг готовится у нас вечер здесь, и Муса Ахмадов приносит книгу на русском языке «И была весна». И я читаю, остальное, я думаю, вам уже столько сегодня наговорили. Здоровья вам, счастья. Почаще нашим гостям. ТӀаьхьара а ца ваьлла. Кхуза ваьлла нисделира со. Нах, хьо нах, я, со дукха болх бийцаш. Суна, тӀаккха, аша массара ма диццалц, иштта хӀума яздина ца хьа. Сан хӀора а сега санна цхьацца планаш ю. Сан планехь цхьа 200 герга нисъелла ду кхайса, дагахь ду волу цхьа. Суна дезарг иштта цхьа 10-15 шо тӀаьхьа хир сайн аьлла деза суна. Юха, аша дийца дерш, нийса ах баккхинчо дика ма дара. Цул совнах суна шуна жима эхь дац, хӀунда аьлча со иштта цхьа нехан цхьа тидам, со иштта хьаьдда ведира со. Суна со вевзачарна вевза, суна мел ву. Со ца вевзачарна со цхьа иштта цхьа тӀелораллаш ца кхета там бу. Цундела со ца вевза. Вевза аьлча, юьхь тӀе вевза ца бац, ас уьш сан амал лелар ца девзаш нах. Иза кхо стаг ву, нах вовшах хьагӀ йоцуш, кхо стаг вовшах доккха ма ду, ам ца хилча. Иштта вай вовшах. Иштта хӀинца, тахана кху чу вай яхкина зама.